ערב טוב. אני מקדש את השיעור הזה לעילוי נשמה של L.S. Thangjom, Linkholam Sitsong, Yehoshua Thangjom ben Thangpao Vedeikim, ו-Naomi בת Sarah, amaho jouse lhagao dopsahna ding hung hitahen. Parashat Emor hi, tuchung parasha hi ningkum a chu le introduction hong kasei tan tin YouTube a jong um intin. Tukum a pa hi le themkhat lut thuh jep utin na. Asung gil jep a lut utin ban le parasha a hi topic diu chu hi le Purim toh Omer. Tuchung parasha a hi Omer sim ding chungchang thu hung kisei hi ana. Kutpi jouse chungchang thu hung kisei intin. Chule chu Omer sim ding chungchang thu hung kisei intin. Hiche Omer sim ding toh Purim kut toh Haman. Hiche cheng chu ipi ti kiconnect ham, ipi ti kiguijop ham ti pa chu veleu hen. Tun, akiguijopna khat kit chu, Halakha in Purim kut chu, tukum a hi Purim kut chu Friday a chu kha ahile, Lag BaOmer jong Friday a chu teitei ji ahi ti chu. Achuti ahile Purim kut toh Lag BaOmer jong kijop mat kit tin ahi chu. Harokeach lekhabu in asei banga chu, ahung lhung ding kut ho toh a parasha hi akijop matna um teitei ji ati banga chu. Tuchung i parasha a Omer chungchang thu kisei. Omer chu ipi toh jop mat thei ham tile Purim kut toh kijop mat thei, Haman toh kijop mat thei. Ale, tuchung hung lhung ding Lag BaOmer na. Lag BaOmer toh ipi a kijop matna um kit nam itile Lag BaOmer chu Purim toh kijop matna ahi chu. Kum khat sunga Lag BaOmer chu Friday chu, Purim chu Thursday a chu le Lag BaOmer jong Thursday a chu teitei ji. Friday a chu le Lag BaOmer jong Friday a chu ji ahi chu. Tukum a Friday a chu chu la na. Chuti ahile Lag BaOmer jong chu Friday a chu tin ahi chu. Langkhat kit na Lag BaOmer a hi eihon sam kitan thei nailou intin. Ahivang chu 34 Lag BaOmer kinga ji hi a, 34 Omer. 33 Omer chu Friday chu ahi chu. Friday nia chu eiho Sephardi in sam kitan thei nailou. Ahivanga ajing chu Sabbath hita ahi chu. Ajing nikho Sabbath ahi pai jeh a chu, jing nikho a natan theilou, Sabbath nikho a natan theilou ahi jeh a chu, Friday nia natan ding tai tin ahi chu. Nikho dang kum dang Thursday ho vel a chu ho hile vang chu, Thursday nia tan thei nailou, Friday ni le bou tan thei pan tin ahi chu. Omer 34 kisim teng le bou na. Tun. Torah kiti hi chi li a category li a kikhen intin, Pardes kiti intin hiche chu. Hiche Pardes chu ipi ipi ham, Pashat, simple tah a kisei Torah sunga. Bana Remes, bana Drash, abana Sot hi a. Tuni parasha diu hi, parasha sunga hi Remes thu kiha sei chu. A Remes chungchang thu pa ha sei utin, tuchung parasha a. Tun parasha pan leu hen. Parashat Shavua hi, tuchung parasha, Parashat Emor a hi, mitzvah, 613 mitzvot lah a dinga 63 um ahi chu mitzvah. Tuchung parasha meimei ahi. Na, ga gel tang. Sabbath chungchang thu hung kisei, Omer chungchang thu hung kisei, Shavuot chungchang thu hung kisei, kutpi ho sese hung kisei, Rosh Hashanah jong kisei, Yom Kippur jong kisei ahi chu. Lhom jat jat nalai ahi chu, 63 bou um chu. Ale tun. I parasha a isei bang uva chu, Pesach chungchang thu, kut jouse chungchang thu kisei, Korban HaOmer chungchang thu kisei, Seferet HaOmer chungchang thu kisei, Chag Shavuot kisei, ban le Leket Pe'ah. Chang pita, chang at jou le adalhah jiu hi pita i pao pi kiti am. Changkhai. Changkhai dalhah ding, mi genthei te dinga dalhah ding pa chu. Ban le Rosh Hashanah, ban le Yom Kippur, ban le Sukkot, ban le Chag Atzeret chungchang thu kisei intin, Harokeach lekhabu, Rabbi Eliezer Migarmais in. Remes. I parasha a kona Purim toh Haman, Remes aladoh intin, i parasha a kona hi vele chun. Tua injo kasei sese chu, Derabanan kut ho ngen chu le na le. Pesach, Shavuot, Sukkot, Rosh Hashanah, Yom Kippur kiti ho chu. Hiche sese hi Deoraita kut, Derabanan kut chu ipi ipi ham. Rabbi tia kona kut ho. Purim toh Chanukah. Purim toh Chanukah chu Derabanan hi ahi chu. Ale, Hichea kona hi, tuchung parasha uva kona hi, Harokeach lekhabu in, Purim toh Chanukah jong ana ladoh ahi chu. Purim toh Chanukah chungchang thu akisei e, ati ahi chu. Ipi ti ana ladoh ham, remes amanchah ahi chu. Injai sei u, Torah kiti chu category li a kikhen in tin, na. Category li a kikhen pa chu ipi kiti am, hiche Torah chu. Pardes kiti ahi chu. Kolpao hilou pi chu. Pardes kitin tin, hiche Pardes pe linga kona chu kiladoh ahi chu. Pardes chu Pei, Pasat, Res, Remes, na, Dalet, Dras, Yesod, Yud chu Yesod hin tin, hicho chenga chu kikhen ahi chu. Torah chu Tanakh a kijih pa ho khu namo sim a hile simple hi ahi chu. Thusim meimei tabang na la thei ahi chu. Hiche pa chu Pasat meimei, a Pasat pa sunga chu Remes ape ahi chu. Pathen in ahin ape ahi chu. Hin kiti chu agunggal na. Agunggal ape ahi chu. Kicheh tah a seilou, gunggal ape, hichea kona chu mattuh ngai. Hitabanga chu Harokeach lekhabu in a Remes a kona amattuh in tin, hoiche pen chu ham tile bung 24, chang 2 na a chu. Tzav et bnei Israel vayikhu alecha shemen zait zach ketit. Aharon thempu koma chu Pathen in, hitin seipeh in ti chu. Shemen zait zach ketit. Lehalot ner tamid, phatseh a det jing ding, mit louhela kide jing ding thaomei chu, shemen zait zach. Thao thengtho pen, shemen zait na. Ti chu ahin choi ding, aman ding, al hamenorah hatehorah ya'arok et hanerot. Hichea chu, thaomei det ding. Hichea kona chu shemen zait zach, ner tamid. Ner tamid khatvei kadet na pat na chu phatseh a vah jing jeng ta tin ahi chu. Hitobang ma chu Chanukah laiya jong khatvei adet uva ahile, ni get lang jen vah ahi chu. Hichea kona chu Harokeach lekhabu in a Remes aladoh a, Chanukah hin ape e ti chu. Chanukah hin asei dan pa, Chanukah in man diu dan chungchang thu, hiche parasha a kona kimudoh ahi chu. Ti chu Chanukah chungchang thu hin tin. Purim chungchang thu la ipi ti amattuh ham, iti ahile, veleu chun. Bung 24. Bung 20, tuchung parasha, bung 24, chang 5 na a chu. Velakachta solet ve'afita otam 12 shechalot. Lechem hapanim, isei u chu na. North, south lang panga hi menorah kikoi a temple a chu. North lang panga hi lechem hapanim. Lechem hapanim chu hapta khat khat um ahi chu, hichea kona miracle um ahi chu. Lechem hapanim hi hapta khat jen jen hitia chu table chunga kikoi in, adan dan a kikoi in tin, hapta khat chu, hapta khat jou teng le Friday hung lhun kit teng le athah khel pan jiu ahi chu. Athah khel teng jongle alui pa chu khuji nalai e ti chu. Tanur a pat na, oven a pat na kiladoh tabang chet chet ahi nalai e, ahi ji nalai e ti chu. Achu laitah chu miracle ahi chu. Lechem hapanim chu north langa um ahi chu. Chujeh a hi north langa hausatna um e tiu chu. Kabbalist ten. South langa Torah chihna um in, north langa hin hausatna um e ti chu. Chujeh a chu idel del jing u north langa. Hilou a. Ale, chi chu. Hiche lechem hapanim a kona chu Purim ding remes ape in tin, ipi ti remes ape ham. Purim ni a kut dang jouse a an neh teitei ding mitzvah ti um khalou. Purim bouseh a um ahi chu. Na, Seuda Purim kiti chu na. Seuda Purim an mitzvah nga um in, chuho lah a chu mitzvah an neh ding pa jong um ahi chu. Chuti ahile, lechem hapanim a kona chu remes ape a. Lechem hapanim jou jou a chu ipi chungchang thu kisei pai am, iti ahile, i parasha u tuchung parasha u a chu Pathen samse pa chu. Shlomit bat Peter min chu. Shlomit chapa. Na, Shlomit chu Egypt mi khat toh acha hon. Egypt mi toh cha ana nei chu. Cha ahin tin hiche achapau chun, khonunga Ephraim te koi Gad te phungha khat na hi galut got na ahile khat tin adeilou. Nang Egypt mi nahi bou e, ati phat na chu, Pathen min Yud Kei Vav Kei hi asapse nei chu. Hiche chapang pa chun. Na, Pathen min asapse nei chu. Hiche a kona chu Harokeach lekhabu in Purim ni toh kilo dan dan chu ve tang. Hiche mi samse pa, Pathen min samse pa masang jep ma chu lechem hapanim chungchang thu kisei, neh chungchang thu kisei, neh chungchang thu kisei chai chai a, hiche Mekalel. Pathen min samsepa thu hung kisei pai. Purim ni a ipi pi ham kisei chu. Haman chu sapsit um hen kiti chu. Hiche remez api ahi ti chu. Hiche a kona chu Harokeak lekhabu in, hiche verse teni a kona chu Purim toh Chanukah chungchang thu ajil doh ahi chu. Tun, Purim toh Chanukah. Tuchung parasha hi Chanukah e katin, Purim chungchang thu a themkhat kisabui utin. Ahivanga chu Purim hung kilo ding dan, Purim thu hung kisei dan, jat chom beh in sei diu. Pesach jou jou a hi ipi ham, Torah a kisabui chu. Am Israel te Egypt a pat a hung potdoh uva, hung potdoh doh uva ipi mitzvah ham kisabui nau chu. Ipi mitzvah kisabui uvam. Omer. Sim a simple ahi chu question abang chu. Pesach, Egypt a pat hung potdoh doh uva, Am Israel te akisabui nau chu ipi mitzvah kisabui uvam, Korban Omer. Sefirat HaOmer a kisabui pai u na. Bung 23. Chang 9 na chu, וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל. Israel te kihoupi in lang, ואמרת אליהם כי תבואו אל הארץ. Israel gam nahung lut teng uleh. Israel gam nahung lhun teng uleh, אשר אני נותן לכם, קצרתם את קצירת הבאתם את עומר הראשית קצירכם אל הכהנים. Israel gam nahung lut teng uleh, mitzvah nabol masat penpen diu. Chang natu teng uleh, mitzvah nabol masat penpen diu chu Omer nalhen doh diu ti chu. Korban Omer napeh diu. Ale, Israel gam hung lut lut uva ipi ham atu masat pen u. Naja kha uvam. Tuchung parasha a kona jil doh thei khat chu ipi ham. Bung 23, chang 9 na toh, chang 10 na toh, chang 10 na a chu kisei ahi chu. Ipi ham Israel gam hung lut lut uva atu masat pen u iti ahile Seorim. Sakol chang. Sakol chang atu masat pen u. Sakol chang atu masat pen u, abana Israel gam a dia mitzvah abol masat pen u jong chu Omer ahi chu. Omer a chu ipi hung kichoi am? Seorim kichoi ahi chu. Seorim chu ipi ham, sakol chang chu gancha an tina ahi chu. Rashi in, bung 23 chang 11 na chu hilchetna ape in tin, והניף את העומר לפני רצונכם, ממחרת השבת יניפו הכהן. ממחרת השבת. Shabbat jou jou teng le, tenufa nan choi diu ti chu. Lap thiltu pa chu. Omer chu na. Lap ding pa chu nan choi pai diu ipi ham Shabbat. Ipi Shabbat jou jou la. Ipi jeh a Shabbat ti amin vo ham ti chu. Ipi aseina ham tile Pesach jou jou tina ahi chu. Pesach nikhat jou jou tina ahi chu. Rashi in asei ahile כל תנופה מוליך ומביא, מעלה מוריד. An choi teng le chunglam, nuilam, alap u. Chunglam, nuilam alap u, choi teng le chun, מביא לצורך רוחות רעות, מעלה ומוריד לצור תנינים רעים. Hiche nuilam toh chunglam a hitia alap pau chu ipi jeh ham iti ahile, daitui phalou, gotui phalou hung juh louna ding. Leiset a pat a thil phalou hung keh louna ding, hamhing phalou hung keh louna ding. Chunglam alap pau chu chunglam a pat a daitui phalou, gotui phalou hung juh louna ding. Aban le aning jouse a alap kit u na. Ning jouse a alap kit pau chu ipi ham tile hui phalou. Hui phalou hung kiti teng le ipi hui ham, hiche hui hung nung pa khel khel tina hilou ahi chu. Melma phalou, ei suboi ding, insah inlhang phalou, ei peh louna diu tina ahi chu. Chua kona jil doh thei. Hiche, Omer. Omer mitzvah, Sefirat HaOmer mitzvah hoitah a bulhit a, hoitah a gel kho a, gel nep lou te chu ipi ti ham ti chu. Abraham in jong ipi jeh a Eretz Israel gam ahin lu thei ham iti ahile, Sefirat HaOmer jeh ahi ti chu. Sefirat HaOmer jeh a Israel gam ahin lu thei ahile, nangin jong Omer chu hoitah a nagel sanga, nagel kho ahile, In na kichohdoh vah ding ti nei chu. Segula hi chu. Ajeh chu Shas pumpi a, Torah pumpi a hi mitzvah dang ho na gel nep lou diu tia kisei kha lou hi chu. Omer, Sefirat HaOmer chungchang thu a bou hi Torah in na gel nep lou diu tia sei chu. Mitzvah dang ho na gel nep lou diu tia kisei kha lou. Akisei kha lou mana gel nep tin hi dih lou na. Jongle Omer pa chungchang khel khel a hi na gel nep lou diu tia sei chu. Ipi jeh ham aloupi dan chu ve tang. Hiche Sefirat HaOmer jal a hi nupa kikah a jong Pathen in shalom akoi ahi ti chu. Omer hoitah sim jing ho chu. Hoitah na gel kho a, na gel sang ahile, mitzvah thupi tah na gel a, na bol jing ahile, in kichohdoh na ding Pathen in kot na honpi ding ti chu. Avraham Avinu in Sefirat HaOmer jal a Israel gam ahin jot lut thei ahi chu. Aban kit le, hiche masang jep in, Masechet Berachot na, Talmud Masechet Berachot na chu Rabbi Akiva in ipi ti asei ham. Kol de'avid rachmana letav avid. Aramaic pao a asei. Kol de'avid rachmana letav avid chu ipi ham tile, hakol letova iti tiu khu na. Na chunga thil chu jouse chu aphalam in gel in, tia asei pa khu. Masechet Berachot na Rabbi Akiva in. Mi khat pa hin thusim tahtah. Mi khat pa hin America ho loan alah chu. Hiche a loan lah chu interest umlou. Interest jaolou a asah ding. Lhasih le, lha ijat asah ding, lhasih le ama in aga sah tho ding na. Hiche kasahna dinga hi ama pa hin, a loan lahna pa koma hi, ven, ka bank a hin sum katam nei ngai poi. Hijeh chun lungset tah in cheque na jihpeh ing katin, hinlah a cheque vang chu deposit na bol ji hih in ti chu. Keima tah hung ing katin, a cash in hung pe jing e ti chu. Mezuman in. Mo a kahung hichan kah a chu date hijat chan kah a kahung man lou a, cash a kahung pe man lou le bou, na deposit na bol ding. Chuti lou le lungset tah in deposit na bol hih in, hiche security ding meimei tabang dan in, cheque koi ing katin. Mezuman in cash in hung pe ji nange ti. Hitia chu alha alha tia chu khat pan jong, mun chom a koi jiji chu ama pa cheque chu na. Ale lhakhat hi ahin haimil tai ti chu. Sum hom pa chun. Midang ho cheque jouse ga deposit bang bang a chu ama pa athum pa chu. Lungset tah in deposit hih in ti pa cheque jong chu deposit kha e chu. Ana deposit kha in tin a bank chu minus chi ta. Ale hiche sum adit ding pa hi nikhat lamkah lah a hi highway a chena hi lampi kah lah jan thim ta, jan sot ta. A gari thao hung bei chu. A gari thao bei in tin, Tachanat Delek thao thunna oil pump a galut, oil pump a chu Kartis Ashrai apeh got le asan lou, ala nom lou na. A dukan nei ten Kartis Ashrai ho kala ngai pouve tiu. Ale cha chu mezuman, cash a thao thun teitei ngai ta chu. Thao thun lou le gari lhai be thei talou di, gammang lah pi a chu. Cha chu aman pi abol ta. Lungningsel a kipah tah a, Pathen in hakol letova ati chu. Lunggel a hakol letova. Hakol letova, hakol letova tin tin, gari sung chu kimai ta chu. Kimai, kimai a, kimai a hile, sum pum ho, sum note, sum coins ho hi ahin sim, ahin sim a hile, $23 ahin sim doh e ti chu. $23 chu ala in tin, dukan neipa koma hin 23 man thao nei thunpeh in ti chu. Ale khat pa in jong adoh e chu dukan neipa in. Dukan neipa ipi ati le 23 bou ham, neipeh ham ti chu. Tin achang sala, Kartis Ashrai neipeh lou jeh a, ka Kartis Ashrai la ka kai got na hile bank minus si, hiche a chu thei lou na. Hiche a chu thei lou, hiche a chu coins a kahin pe tho na he ti chu. Ale hichan gei a chu genthei ta, hichan gei a chu boina ding nei ta, na lung akham mo ne ti chu. Lungkham mel na pu mo ne ti chu. Dukan neipan. Ipi asei em, keiho Juda te in, anachnu ma'aminim ti chu. Pathen ka tahsan jing uve. Ka chung uva thil chu jouse hi aphalam ding in Pathen in eichuhsah jiu ahi. Ti chu asei chu. Emunah ti chu. Dukan neipan jong. Chutia emunah na nei ahile, hin, 20 a hin, $23 neipeh a hin, 20 a thao thun in lang, cheng 3 a chun, dollar cheng 3 a chun, lotto kat in ti chu. Lotto cheng 3 man na. Ahi nei chu man jong. Lotto chu ahi na hile, ipi hi dam. $500,000 hi doi chu. $500,000 chu a loan la jat chet chu hi chu. He thima. Tun, Curtis Ashrai chu chi thei hen lang. Curtis Ashrai chu chi thei ta hen lang, case chu hoiten gala doh hen lang. Case a chun, Curtis Ashrai a kon chun hoite in, thao thun hen lang hile. Hitabang chu tu lou ding ahi chu. Curtis Ashrai bol got nai le thei lou. He? A check nga hile, deposit ni kibol kha ta. Check chu na. Midang khat hile, houset ding ahi chu. Ana deposit ji hin kati hilou am, ati ding lunghang ding, ipi ipi a bol ding. Kitom mei thei chu. Kitom lou hile lungning tah tah cha bol a hile. Vetang. Apha jo cheh mu ahi chu. Hichu chu kol le to vang in ahi chu. Nikhat jong jahaz sunga tou Juda pasal khat. Achena diu a destination alhun masang uva hi island tabang thim khat na khu khat um ahi chu. Hiche khu a chu kinga pau, hotel a cha ho don pau, refreshment ho neh pau. Akinga pa nauva hi, ahung kinungle diu langa kong kai an jot lang pang uva hi, ama hin akenga thihkil khat achut lut kha ahi chu. Thihkil khat akichut lut kha intin, akeng kibai den, kisai den chu, lam ha jot thei talou. Ol, ol a bou toi thei. Na changsal a galhun a hile, akong uvin ana dalha ahi chu. Akong atouna kong chun na, ana dalha. Ana dalha intin, pungkal khat jou a hi amaho kong atouna ding kong chu twi a lhum ahi chu. Twi a lhum a koimacha hingdoh lou. Hichu tabang ho vel chu. Hakol le tova, Rabbi Akiva in hakol le tova ati ho, mo mei mei hilou ahi chu. Mi khat loi chun ahile, kum 70, kum 80, kum 90 hung lhin teng le bou ahin geldoh ji ti chu. Ka khandon lai hiti tia, kana vangset setna ho pi chu. Tua anung gelgel ahile, Pathen in apha ding joh hi o na, ti pa chun mu pan ahi ti chu. Khat kit loi na hi teng le, athi teng le bou hedoh ji ahi ti chu. Tahsa dalha a lhagao a hung hin teng le bou, amudoh ji ahi chu. He ka den Pathen hitabanga thilpha eina bolpeh a. Kana phunphun jing pi hi dihlou hi o. Ti chu hung kigeldoh pan ji ahi ti chu. Chea chu, ipi ham. Vangsetna hihen lang. Lunghanna hi, lunghanna ding hijongle, chu jouse hi, iga kinunghei ahile, Pathen. Pathen eichouna ho bang hi, hoitah a ihetna ahile, kilunghang lou hel ding ahi chu. Pathen kikumna ngen ahi, ahilou, ahi hilou, ihet ji lou jeh uva hi kiphun ji ahi chu. Pathen in eivetlhahna mong mong ahi ti chu hoitah in geldoh jing jeng leu hen ilunghang lou hel diu. Koimacha iphun lou hel diu ahi ti chu. Be'ahava isan soh kei diu. Ahile tun, kinungle kit leu hen parasha ho chun. Haruka lekhabu in, Va'asitem bayom hatnifa ha'omer keves tamim ben shanato, hiche bung 23, chang 12, chang 12 a pat chun simlha leu chun, Omer chungchang thu tapo pua hi, korban ijat mong mong lhing am ti simsuh leu chun, korban 10 lang lhing ahi chu. Korban 10 jen jen kichoidoh man ahi chu. Chuti ahile, chukit jongle, CVEA, Shavuot ni teng jongle khun korban 10 ahin choi ahi chu. Hiche jouse hi ipi toh tekah ham iti ahile langkhat kit na, Torah a Eser Dibrot. Sungpeh teni a chu dan ijat kijih am 10 kijih ahi chu. Hiche in san diu pang vetsah ahi ti chu. Ahile tun. I parasha uva Midrash in, Midrash Rabbah, Parasha Yud Dalet Ot Yud Bet na a chu. וקרבנו קערה כסף אחד 300 משקל מזרק אחד כסף 70 שקל בשקל. 70 שקל בשקל. Sumpum 70 ahin choi ding, chungchang thu lama 70 כנגד מראש ספר בראשית. Ipi jeh a shekel 70, kesef 70 ahin choi khel khel dinga kisei ham iti ahile, Bereshit chu. Bereshit lekhabu khu abul a pat, a pasuk. Na. A pasuk a 70 channa chan gei khu. Sim le chun, 70 channa a chu ipi chungchang thu kisei ham iti ahile, Klalat Nachash. Pathen in gul asapset chungchang thu kisei ahi chu. A pasuk 70 na a chu. Chuti ahile Amar Rabbi Pinchas. Shnei oivim lo ne'ereru et hishlim aleihem shivim pesukim. Umi hem. Hiche pasuk 70 na toh, 70 toh kituh a kisapsetna ho jouse. Koi koi ham iti ahile, Nachash toh Haman harasha ahi ti chu. Gul jong chu Bereshit abul a pat a, pasuk 70 channa a chu Nachash gulpa kisapsetna kisei. Haman jong Esther lekhabu a kona hon ve leu chun 70 na a ama jong kisamse ahi chu. Haman jong. Ti chu ipi ti dan ham in vet diu. מאחר הדברים האלה גילה המלך שהתעלו המן 70 פסוקים, זה שנאמר, התכלית 70 ניתנה על ה-50. Hia chu ve leu chun Esther bung 3 chang 1 na a chu. Abul a pat a, bung 1 a pat a hon sim ahile, pasuk 70 na. Verse 70 na. Verse 70 na chan a chu Haman jong akikhailih na ding chungchang thu hung kisei chu. Chuteni chu kibah hon na ahin sei e ti chu Harokek lekhabu in. Gul toh Haman chu ahin tekah. Ipi dia tekah ham ti chu. החיבור לכך. Chukit jongle adang atekah api be. Akibah, akibang. Torah a akibang a asei u. Athi dan u kibang a chungchang thu asei ho. Thil li. ואלו נחש, gul, שרעפים, juvai bolpa, שרעפים kati, anvai bolpa, Yosef manga na, Yosef thusim a kati na. ועדת קורח, Korach nungjuite ho loi toh, aban le Haman. Na, hicho cheng chu, hicho cheng li hi athi dan u kibang, athusei u, athucheng sei jeh uva thi lou. Athucheng sei u chu abona kibang soh kei. Gul in ipi asei em, ויאמר אל האשה אף. ויאמר אל האשה אף, ti chu. אף thucheng aman a, gul in jong. Hicha chu אף thucheng aman jeh a thi. Aban le שרעפים, anvai bolpa in jong, אף אני בחלומי. אף ti jouse lei in aval, kikhailih ngen ti ho ngen ahi chu. Aban le Korach nungjuite. אף לא אל ארץ, ati uva ahile, lei in aval. Haman in jong, אף לא הביאה אסתר. Athucheng sei jouse kibang soh kei. Hicho chu, amaho jouse hi kibang ngen ahiuve ti chu. Gul a pat hung kipan ngen u. Tun langkhat kit na. Ololot Ephraim kiti lekhabu, חלק א', מאמר ד' ש' na a chu. גם הנחש וגם המן הלכו אחר עיניים. Gul toh Haman kiti pa hi, amani hi, amit hon mangcha a, amit hon dungjui a, lam ajot hon ahi ti chu. Amit hon dungjui a chon hon tina ahi chu. Ayin, ivin a ayin chu gematria na khut le 70. לכן מחפשים על הנפילה ב-70. Chea chu amani thina hi 70 chu ahol tinten u ahi ti chu. A 70 channa amani thina chungchang thu kihol tinten ahi ti chu. Ajeh chu mit jeh a mit, mit dungjui a chon hon ahi banga chu, mit chu gematria khut le 70. Chuti ahile 70 a thi hon ahi ta ahile, 70 a itibang thi hon ham ti ahin khol uva ahile, Bereshit bung pasuk 1 a pat na 70 na chan gei ahin sim uva le a 70 na a Nachash kigaosap. Esther jong bung 1 a pat na ahin sim uva, pasuk 70 na ahin sim uva ahile, a 70 na chan a Haman kikhailih ahi chu. Chukit jongle, hiche Nachash, gulpa phatlou jeh a gulpa in Chava theiga nehsah jeh a chu Tehillim bung 90, chang 10 na a chu, ימי שנותינו בהם 70 שנה. Ama jeh a mihem kum hung chom ahi ti chu. Chukit jongle, מצוה פורים לשתות יין. 70 toh akijop mat dan dan u chu. Haman kiti ho loi chu. Purim ni a yain don ding tiu chu na. Yain don ding itiu ahile, Masechet Megillah, Talmud Masechet Megillah, Daf Zayin Amud Bet na a chu. אמר רבא, Mechayev inshi lebusemi bepuria. Yain chu gematria i khut kit na hile 70 hi kit nei chu. Yain na don ding chu jou teng le Haman na sapset ding ahi chu. Arur Haman na ti ding. 70 toh kituh ngen hi kit nei chu. Chukit jongle, Kotev HaChida, Chida in ipi ti asei em? A lekhabu Dvash Lefi kiti a chu ipi ti asei em ti ahile, aban le koi koi ham sei chu, Manot Levi lekhabu in jong asei, Rabbi Shlomo Elkabetz kiti pa in jong asei ahi chu. Kol gedulato shel Haman, Haman hi ni ijat len am? Ni ijat loupi man am tile, ni 70 bou loupi man ahi chu. Ni 70 bou loupi man kiti chu lha ni le keh bou tina ahi chu. Meifo nilmat, hoiya pat ajil doh hon ham ti chu. Amanin. Chida toh Rabbi Kluger chun. Pasuk Esther, Esther bung 3, chang 2na a chu, Vechol avdei hamelech asher besa'ar hamelech korim umishtachavim leHaman. Lengpa insung, lengpa gate ja um jouse, mi jouse in Haman masanga chun abohkhup uve ti chu. Ki ken tziva lo hamelech. Ajeh chu lengpa thulhah ahi jeh a. Ki ken. Ki ken tziva lo hamelech. Ken chu gematria na khut kit na hile, ken jong 70 ahi chu. Chuti ahile, hiche thuchenga pat na chu, ni ijat sung lal man am ti kijil doh ahi chu, Haman. Haman iti pau chu. Tua isei jouse u hi injo teng le, Omer toh in tekah diu ahi chu, Omer toh in jotmat diu ahi chu, hoiten na gel gel tau. Aban kit le, khat ajil doh be kit u chu, Haman chu, ahung kikhailih ding kon langa bou chu Haman tia ahung kiminvo pan. Chumasang langa chu Haman chu, Haman min dang ipi ham? Haman min dang chu Memuchan na. Memuchan. Chaf Nun a kichai kit nei chu. Chaf Nun chu 70 tiu chu. Ale tun. Tun Purim chu. Tua isei ho sese toh Purim chu ipi a kijopmatna um kit ham iti ahile, Manot Levi lekhabu in. Manot lekhabu in. Rabbi Shlomo Kluger kiti pa in. Ipi ti asei em? Tuchung parasha uva kon hung kimudoh kit. I parasha u abul patna patna. I parasha u abul patna pat chun pasuk sim tang. A verse in sim tang, verse ijat channa a chu Omer chungchang thu hung kisei em? A verse 70na channa Omer chungchang thu hung kisei kit ahi chu. Tuchung parasha uva. Chukit jongle, Omer chungchang thu kiseina a jong Haman remez a kipe kit ahi chu. Ahina seidoh kit ahi chu. Ipi ti ape em, bung 23, chang 13 a pat chun. Chang 13na chu, Uminchato shnei esronim, sholet belulav bashemen, isha lela Hashem riach nichoach venizko hahin revi'it hahin. Chang 13na pa chu hahin tia kichai. Na. Chang 14na pa chu ipi a kichai em? Mitzvoteichem. Mitzvoteichem tia kichai. Chang 15na pa chu ipi ti kichai em itile Tihyena. Tihyena chu a spelling ipi ham, hei a kichai tina ahi chu. Na. A spelling a kichaina jouse chu in lah khom a hile ipi potdoh em tile Haman potdoh ahi chu. Hiche tuchung parasha u hiche chang thum ho sese a hi Omer hin choi ding dan thu asei ahi chu. Omer hin choi ding dan thu kiseina sunga chu a last vowel jouse na lah khom a hile Haman potdoh ahi chu. Haman toh Omer. Haman toh Sefirat HaOmer jong kigui jopmatna nei tina ahi chu. Achaina lam le in jopmat diu chu, ipi ti in jopmat ding ham? Omer jal a, Omer, Sefirat HaOmer jal a, Haman jong khisuh ahi chu. Omer Halakha na jil lai tah uva ka tu kha ti chu. Ale tun, Harokeach lekhabu a le lut kit leu hen. Harokeach lekhabu in ipi ati ahile, hiche parasha khel khel a hi Purim hol ham ti chu. Parasha dang jong dimset chu la, Purim holna thei, Haman holna thei. Ipi jeh a tuchung parasha khel khel a ahol ham. Manot Levi in, Harokeach lekhabu mina asei. Harokeach lekhabu a kona copy abol a asei intin. Vetala Haman bayom ketzirat haomer. Haman jong hung kikhailih ni chu iti nikho ham tile, Tet Zayin Nisan ahi chu. Tet Zayin Nisan ni a kikhailih ahi chu. Achuti jeh a chu, Tet Zayin chu ipi ham? Tet Zayin a ipi bol uvam? 16 Nisan a ipi bol uvam? 14 Nisan a ipi bol uvam le? 14 Nisan jan a Bedikat Chametz. Ahi ti jong chu. 15 Nisan a Leil HaSeder. 16 Nisan a Sefirat HaOmer ipat u chu. Sefirat HaOmer ipat pat nilhah uva Haman jong kikhailih ahi chu. Chujeh a chu Harokeach lekhabu in tuchung parasha khel khel a hi Haman aholdoh got teitei ahi chu. Haman remes pan ladoh tinten gotna chu hiche ho jeh chu ahi chu. Chukit jongle Sodom le Gomorrah chu iti nikho a kihal uvam a? Haman thina toh kibang kit ahi chu. Sodom jong chu. Ajeh chu hoiya pat a jildoh ham iti ahile ngai tavang. Vantil thum ho loi chu ahung uvin Bereshit bung 19 chang 3na chu. Umachot afar vayochluhu. Abraham in macha akangin ane uve ti chu. Chuti ahile Pesach nikho hi tin ahi chu. Vantil ten an aneh nau chu na Abraham koma an ganeh u chu Pesach nikho ahi chu. Chutile Pesach nikho chu ipi tin i date ijat no, 15 ahi chu. 15 Nisan. Chujou a chu ana neh jou uva, chesuh uva, Sodom langa ajon suh uve ti chu. Ajing nikho a. Ajing nikho chu Tet Zayin hung hi ahi chu. 16. 16 Nisan ni. Hiche Sodom le Gomorrah agahal uvam nau chungchang thu a chu. Koi tabang chia chu Sodom te hi Azkara manpi nom nom uva ahile. Azkara manpi nom nom uva ahile, Pesach ni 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 ahi chu. Yotze Besodom, Amora, Nefak, Betet Zayin Nisan, Yom Hakravat Korban Omer. Am Israel ten jong hiche nikho hi, isei bang uva chu, Omer an pat nikho na. Omer ipat nikho jong hi kit ji ahi chu. Amora ti chu. Sodom ve Amora ti chu na le. English a Gomorrah ti ji lou. Ivit a chu Sodom ve Amora ti chu. Amora. Harokeach lekhabu in. Amora thucheng chu, Amora spelling chu Pazel a la le chun. Pazel a na la kit na hile ipi potdoh am iti ahile Omer potdoh, ha Omer potdoh kit ahi chu. Al Sefirat ha Omer iti ho. A otiot ho kibang soh kei chu. Mo a kithejal thu bou ahi a. Omer. Omer ijap nikho uva, Amora khopi kihal uva mai chu. Chukit le Purim nikho a tun, Purim sunga themkhat chomkhat ga lut leu hen. Purim nikho a chu Megillat Esther sim jou teng le Siddur a um ve ta. La a jong kisa ve ta. Shoshan Yaakov Tzahola. Kiti ho na. Shoshanat Yaakov chu ipi tin ahi o. Yaakov in ipi kabol kit ta Purim a. Shoshanat Mordechai ti tang o. Ipi jeh a Shoshanat Yaakov kakiti o. Yaakov Avinu in Purim a ipi gahol o. Ipi jeh a Purim a chu Yaakov min kakiphah pu kit khel khel kit ham ti chu Shoshanat Yaakov chu. Ipi kabol la, na. Arokeah lekhabu in. Yaakov in Esav toh ahung kimuto a chu Bereshit bung 33, chang 3na a. וישתחוו ארצה שבע פעמים עד גישתו עד אחיו. Yaakov chu Esav masanga ijat vei abohkhup e kiti am? Ahung kimuto hon a chu. Lavan in a pat ahung jam a, Esav toh ahung kimuto hon a chu na Yaakov. Esav masanga ijat vei bohkhup kiti am? Sagi vei bohkhup ahi chu. Hichu hi kavet vetna hile Tanakh ichao mama dan hi. Tanakh history exam bol ding hile khatcha pass lou diu dan. Kan doh oi Midrash hilou pi chu. Tanakh thu ngen hi nalai chu. Midrash hoi le chun kahe them e. Tov, Zohar lekhabu in. Zohar lekhabu in ipi ti asei em tia ahile, Esav masanga bohkhup ahipoi ti chu, Yaakov chu. Esav nung langa chu Pathen avaphei amu jeh a chu Pathen masanga bohkhup ahibou e ti chu, Zohar lekhabu in. Ahivanga ipi asei diu ham, nakimvel a um hon ipi ti agel ding ham Yaakov? Akimvel a um ho dinga chun, akimvel a um ho chun Pathen amu lou piu chu. Esav masanga bohkhup dan a amu chu. Esav masanga bohkhup dan a amu tah jeh uva chu Chilul Hashem potdoh ahi chu. Chilul Hashem potdoh tah jeh a chu asemphat ngai. Yaakov hinge, nadam lai mi tzadik tah nahi e. Na tzadik na level toh kitoh a, na tzadik na level toh te dinga Esav masanga nabohkhup chu mihemte mitvet dinga Esav masanga bohkhup dan a na um jeh in Gan Eden nalut thei lou ding ahi tia anung sol u chu. Hung pengkon kit ahi chu. Tikkun bol dinga. Koi a hung pengkon am? היה יעקב אבינו צריך לשוב לעולם פעם נוספת כדי לתקן את המעמד על חילול השם. Hiche Chilul Hashem abolna pa chu Esav masanga abohkhup. Mihem mitvet dinga Esav masanga abohkhupna pa semphatna dinga hiche lai leiset a khatvei hung be kit ngai. Chuna dinga chu hung be kit intin, koi a hung pengkon am? Mordechai a chu hung pengkon ahi chu. Mordechai a hung pengkon a Yaakov, נשמתו של יעקב אבינו ולא משתחווה להמן. Haman koma hung bohkhup lou pa chun, chulanga Esav koma ana bohkhup pa chun mitaken abol ahi chu. Esther bung 3, chang 2na a chu. וכל עבדי המלך אשר בשער המלך כורעים ומשתחווים להמן. Mi jouse bohkhup in Haman abohkhup naisai poi ti chu. Dingjang pet ahi chu. Dingjang pet a ipi vetsah am? Sandal toh vetsah ahi chu. Nidang a chu lekha ana neilou, lekha ana nei hon lou ahi chu. Haman hi neh ding ana neilou. Suh tabanga ana vah lele. Chuphat na Haman koma, Haman hi kijoh ahi chu, Mordechai koma. Nasuh in pang katin, neh le chah nei supply ding pou ahile, nasuh in pang kate tia, chuti le la atia, ama schar ajih hon e ti chu. Contract ajih hon na, contract sign, lekha ajih hon, lekha ajih ding umlou jeh a chu, sandal toh ajih hon e ti chu. Mi jouse akon teng le Mordechai chu dingjang pen a sandal toh avetsah jiji e ti chu. Ale tun. Chijeh a chu. Tua kisei banga chu. Yaakov chu chijeh a chu Purim Esther, Esther Megillah hung kisim chai chai teng le Siddur bu ho khu ve leu chun na. Megillah Esther sim jou le sim jou, sim ding kitin kisei ve ta. Hiche a khu Shoshanat Yaakov tin kijih ve ta. Hiche Shoshanat Yaakov ti pa chu, Shoshanat Yaakov chu Rosh tin ahi chu. Hiche Yaakov pa chu hung penkonna pa aseina ahi chu. Tun, Chida in. Jeremiah bung 30, chang 7na chu, עת צרה היא יעקב, וממנה יוושע. Gentheina chu, Yaakov gentheina chu ipi ham, ipi jeh a genthei ham, וממנה, ti chu. יוושע ממנה. Yaakov hung penkon lona jeh chu ipi jeh ham. Hiche ממנה ati thucheng, Jeremiah bung 30 chang 7na asei. עת צרה היא ליעקב וממנה ti chu. Ipi ham ממנה chu? Hiche ממנה jeh a chu צרה. Achunga gentheina chu ahi ti chu Yaakov. Ipi ham mimeina chu. Mimeina chu Harokiak lekhabu in, Chida in katina. Chida lekhabu in puzzle bol in ti chu. Puzzle bol in ipi pot dam, Mehaman. Hiche Haman ana pinkun na pa jeh a Yaakov genthei lou a hung le pinkun ahi tina ahi chu. Manot Levi in, Manot Levi lekhabu, Rabbi Shlomo Elkabetz in. Evashia, mimeina thucheng jou jou a chu Jeremiah a isei u. Thucheng, mimeina thucheng jou jou a chu ipi thucheng um am? Evashia um ahi chu. Evashia thucheng chu gematria a ikhohna ahile, number a numerical value a ikhohna ahile, Lel Omer toh kibang chet ahi chu. Omer simjan. Ivina Lel Omer na. Lel Omer jong chu number a khut tang. Hiche a number chu Evashia number toh kibang chet ahi ti chu. Tua chu Harokiak lekhabu kinungle kit na. Mataro shel Yaakov Avinu memifgash im Esav. Vehayta lehachlis kocho bitkufat Mordechai veHaman. Hiche a Haman, Yaakov chu ipi ati ahile Harokiak lekhabu in, Parashat Vayishlach a chu. Yaakov chu ipi jeh a Esav masanga bohkhup ham iti ahile, khonung teng le Mordechai toh Haman ho khang teng le Haman tha suhlhomna dinga ana bohkhup ahi ti chu. Chukit jongle Bereshit bung 32, chang 12 na a chu. Hachileni na miyad achi umiyad Esav. Yaakov in Pathen koma taova, Pakai lungset tah in, kasopipa a kon le Esav a kon in neihuhdoh in ti chu. Pakai lungset tah in Esav a kon in neihuhdoh in ti tang o. Ipi jeh a achi, achi jong chu kahap be khel khel ham ti chu na. Ahilou a jongle ka upa nati jongle kichai jing chu la. Yaakov upa chu mi jousen het chu la, Esav hi chu. Ka upa ti jongle kichai seh chu la, upa ti jou ta, amin aphah khel khel kit ahi chu. Yaakov in u dang neilou pi ana hilou. Ipi jeh a hiche teni chu sei khel khel ham iti ahile, ngai tavang. Hachileni na miyad achi. Hiche achi pa chu ipi jeh a pansah khel khel ham, ipi jeh a amin jong pansah khel khel ham iti ahile, achi chu Hachileni na miyad achi, a spelling masa jouse chu, Hachileni na chu hei a kipan a, na chu nun a kipan a, miyad chu mem a kipan na. Hiche jouse chu ipi kikoudoh kit nam? Haman. Spelling potdoh thei kit ahi chu. Puzzle a nagol kit ahile. Chijeh chu tuchung parasha kasei chu, inja bula. Remez a hung kichep diu ahi kati chu. Haman chu Amalek hung pinkun ti chu a proof Bible ti la. Cha chu miyad achi ti chu la, Esav sopipa na. Hicha kona, amin a kona, Remez a kona kikoudoh thei chu. Remez ipi jeh a katahsan thei ding ham? Remez a kisei ho chu. Pasat. Torah chu Pardes ahi ti chu. Torah chu category li a kikhen ahi ti chu. Hiche Tanakh pa hi ijat ve ipi ti kaledoh thei o. Li a kaledoh thei. Pasat, Remez, Drash, Yesod na. Hicho chinga chu kaledoh thei chu. Tunia hi a Remez pa hin tin. A Remez pa isei u, jing Lag BaOmer tin le khun, Rabbi Shimon Bar Yochai in, Sod, achaina pa, Yesod pa. Yesod eihildoh pa chungchang thu isei diu ahi chu. Bereshit bung 22, chang 12 na chu. Vayalan sham balayla vayikach min haba beyado mincha. 32. Bereshit 32:14. Nangma ana masatan, olin nahin jui inge, Seir a nakom kahung lhun kah in. 32. Bereshit 32, bung 14 na a chu. Hiche jan chun, hikoma chun agih den tai. Athil nei jouse a kon in, upa Esav peh ding alhengdoh in ahi, ti chu. Ivri pao a ipi ti kisei ham, Vayalan Sham Balayla. Vayalan spelling anukhah pen, Nun, Sham, Mem, Balayla, Hei. Haman potdoh kit ahi chu. Hiche jan a chu agih den in, asopipa Esav a dingin, anei agou lhengdoh e, ati chu. Ivri na chu Mincha ati chu na. Achi miyad Esav, pen yavo vehika em el banim. Min haba beyado minchat. Asofei tevot jouse Haman potdoh ban le Esther bung 6 chang 1 na a chu. Balayla hahu nada sanat hamelech. Hiche jan chun Ahasuerus a imu thei poi ti chu. Lengpa. Lengpa imu thei louvin umin, vayikach min haba beyad mincha. Athucheng sei hon kibang gelgel, mincha gelgel pang ahi chu. Ipi jeh a mincha thucheng gelgel chu aman hon ham. Lirmos le minchat haomer. Omer chungchang thu chu ipi ti kisei ham. Minchat Omer kiti chu. Hiche Omer chungchang thu asei nom jeh a chu ahi ti chu. Shebayom hikrivu natla Haman. Minchat Omer. Minchat Omer ahung kichoi teng le Haman kikhailih ding ahi, tin ahi chu. Yaakov in hiche nilhah chun asopipa peh ding alhengdoh e, ti chu. Mincha a konin. Ipi ham apeh ding chu. Kikhailih ding pa chu. Chukit le. Omer. Omer chungchang thu a ipi mong mong kiselguh um ham ti chu. Ipi jeh ham iti ahile, Masechet Megillah, Talmud Masechet Megillah, Tet Zayin Amud Alef na a chu, Vayikach Haman et halavush ve'et hasus ve'et hazika halav umatzav sheyoshavim hachamim. Hiche jan a chu Amalek pa lengpa imut thei lou phat a chu Haman asol a chen lang Mordechai kiti pa chu nagavon ding, sakol, sangan chunga natousah ding, nasap lele ding ahi ti chu na. Hiche thusim pa chu, hiche jan a, hiche ni a chu gache ni a chu Haman chu yeshiva a gache chu. Yeshiva a gache ahile Mordechai holoi in ipi ana sim uvam, ipi ana jil uvam. Sefirat HaOmer chungchang thu ana jil uve ti chu. Keitzad komtzim. Keivan shere'a Mordechai et Haman yotze likrato vehasus shel hamelech beyado pachad. Hiche a chu 24,000 student ho toh, chapang ho toh ana jil uve ti chu Mordechai in. Ana jil u chu Haman hung phei amu phat na chu Mordechai hin chapang ho, a student ho koma chu, "Cheuvin, jam uvin," ati chu. "Hiche pa hu kei that dinga hung ahi, injo le nangho jong nathat kha uvinte, jam uvin." Tia ahile, a student ten ipi asei uvam. "Harav, nang nathi a le kei jong kathi diu ahi," ati chu. Hijeh chun jam pouvinge atiu chu, jam lou. Chuphat na Haman ahung lhun phat na, a student ho koma chu, "Ipi najil u ham?" ati chu. "Ipi najil u ham?" tile khat te in, "Sefirat HaOmer chungchang thu kajil u ahi," ati chu. Chunia chu Mordechai in, "Ipi jeh a Sefirat HaOmer khelkhel nasim u ham?" iti ahile, hiche nikho chu Tet Zayin ahi ati chu. 16 Nisan. 16 Nisan ahi jeh a chu, hiche Sefirat HaOmer chungchang thu najil u. Ipi jeh a jil u ham, iti ahile, koi tabang, Korban Chatat jil a chu, chungchang thu sima jil a chu, Korban Chatat Beit Hamikdash a tuh tabang ahi ati chu. Sefirat HaOmer chungchang thu jil a chu, Korban Sefirat HaOmer tuh tabang chan ahi ati chu. Chua chu hung uvin, Beit Hamikdash la um tapon, Beit Hamikdash um lai hile, tua hi Korban Pesach, Korban Sefirat HaOmer ipeh diu ahin, hiche khel chun ipeh khel uvin jil u hite ati uva jil u ahi chu. Haman hung in tin adoh chu. Hiche Sefirat HaOmer chu, Omer chu ipi ti napeh u ham. Sum ham, diamond ham, silver ham, ti. Khat ten silver jong hilou, diamond jong hilou, imacha hilou. Chang ahi, ti peh u ahi chu. Chuphat na chu Haman in akigeldoh pai e ti chu. Hiche ho loi in Omer chang apeh uva ahile, kei hi kakitahlhah nikho ahitai, ti chu kihet ahi chu. Ipi ti het ham adoh ahi chu, Chachamim ten. איך הבין המן שהוא הפסיד את המערכת? Ipi ti het thei ham, iti ahile, enjoy sei tau sela. Haman chu Mordecai suh a kum ijat na pang ham? Minhag Israel jouse het ahi chu. Minhag Israel jouse, minhag chondan jouse na het soh kei ahi chu. Eiho sa Talmid Chacham jo ahi chu. Haman chu. Iti phat le an aneh jiuva, iti phat le an aneh ji lou ham thong chu na. Ipi ti ahe am Ahasuerus koma chu Haman in. Israel te chu. Vetang. Ipi jeh a dukan lah a khu anche man kal ham nahet nam? Ipi jeh a sa man kal ham nahet nam? Ana neh neh jing u. Kut anei popo le aneh u. Kum khat sunga nahchangsa dan nikhat ana ngol u. Ana ngol sun sun jong chu angol masanga nikhat masanga neh kit a neh u. Yom Kippur ni kho sei se. Seudat Mafseket na koi tabang Yom Kippur masanga aneh kit a neh a chu nini an ngol tabang ahi ti chu na. Chu neh kit a neh ahi chu. Aneh lou sun sun jong le anikho masang jeh ma neh kit a neh u ahi ti chu. Sia bazar lah a saman ho tam ahi ti chu. Amaho thil neh hat jeh a. Hiche po a chu ka complain ahi chu Haman in. Ahasuerus chu. Chuti ahile i minhag jouse het mama ti neh ahi chu. Mithi anei jongle ana neh u. Anniversary anei jongle ana neh u. Brit Mila anei jongle aneh u. Ima jouse aneh, neh, neh hi jing u ahi ti chu. ויקרא רבה פרשת כ"ח, אות ו' na chu, אמר רבי אבון, ורבי נחמיה ורבי יעקב בר אבא, בשם רבי יהודה, רבי יהודה mina asei u, רבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר לקיש, מצוה האומר זכה אברהם לירש ati chu. Tun ngai tavang. Rabbi tamtah in asei u. Rabbi Yehuda in jong asei. Ban le Rabbi Abba jong in jong asei. Rabbi Simon in jong asei. Rabbi Simon Bar Yochai in jong asei. Rabbi Simon ben Lakish in jong asei. Rabbi Yochanan in jong asei. מצוות האומר זכה אברהם לירש את ארץ כנען. Sefret HaOmer, mitzvah Sefret HaOmer jal a Abraham in jong Israel gam ana lut thei ahi ti chu. Bereshit, hoiya kijih am, Bereshit bung 17, chang 8 na a chu. ונתתי לך ולזרעך אחריך. Al menat ipi jeh ham? Nang le nasun napah jouse kapeh ding ahi, hiche gam hi, ti chu na. Ban le Bereshit bung 17, chang 9 na a chu, achang 9 na a chu ipi sei be am, ipi jeh a kapeh ding nahi ham? Answer pa chu, ואתה את בריתי תשמור וזה זה מצוות האומר. Kichehsel a sei chu. Bible a. Midrash ngailou. Hilchetna ngailou. Bereshit bung 17 chang 9 na a chu. Omer mitzvah nabulhit jeh a, hoitah a nabol jeh a, hoitah a naventup jeh a, nasun napah te kapeh ding ahi ti chu gam chu. Hijeh a kona chu, hiche a kona Chazal ten ajil doh uva, koitabang, mezazel bol lou. Sefret HaOmer hi gelnep lou pa chu, in chohdoh vahna ding kipe ding ahi ti chu. Ale ipi ti diu. Natong lou helin, Sefret HaOmer hoiten kisim le. An na leng o la hile. Lei nan neh vah ding ta chu le. Lei nan neh le a lei chang nei jing chu le pi. Chachan sei ta chu tang. Chazal ten. לעולם אל תהי מצוות האומר קלה בעיניך. Namit na hiche mitzvah hi musit hih in ti chu. Jouse bang uva chu, Shas pumpi a hi mitzvah dang jouse, nagel nep lou ding tia kisei kha lou, Sefret HaOmer chungchang thu khel khel a bou hi, nagel nep lou ding tia kisei chu. Mamshik HaMidrash, Resh Lakish in asei chu. She'al yedei mitzvah Omer, Omer jal a hi, Omer sim jal a hi, HaKadosh Baruch Hu shalom ben ish le'ishto. Nupa kikah a jong chamna asem ahi ti chu. Sefer HaOmer sim jal a. Iti dan o. Sefer HaOmer in nupa kikah a chamna asem. Sefer HaOmer jal a Pathen in nupa kikah a chamna asem. Hilchen tang o ti chu. Ipi ti hilchen ham Resh Lakish in. Havei omer bizchut kemach se'orim. I hin choi pau, i thil hin choi pau chun. Hiti chun chamna asem hi bou e ti chu. Se'orim na. Sakol chang pa chun. Iti dan a sakol chang chun chamna asem thei o. Source in pi diu ta chu. Amar Rabbi Abahu, ve Rabbi Shimon, ve Rabbi Yehusha ben Levi. Amaho chengin hilchetna apiu chu hoilai hilchetna apiu vam. Shoftim, Judge, thutan pa, bung 7, chang 13 na chu. Vayavo Gidon, vehine ish mesaper lere'ehu chalom, vayomer hine chalom chalamti. Gidon koma chu miho ahung uvin, ven, kamang a changvui kamu uve ti chu. Gidon koma ahung uva na. Hiche chang ho chu akili, akili, akili uvin, se'orim ti chu. Hiche chang ho chu kili, kili, i melmateu, punbu jouse alih nat uve ti chu. Ipi jeh ham, ipi jeh a hitia chu lolhing thei u ham tile, Lechem Se'orim, Lechem Se'orim jeh a hichan geiya chu lolhinna mu ahi ti chu. Rabbanan amri el, al shechalal aleihem oto hador min hatzadikim ubizchut, man nitzolo bizchut Lechem Se'orim. Hiche khanga mite chu ipi ati ahile huhdohna chang thei u ham tile, Se'orim jal ahi ti chu. Rabbi Shmuel ben Nachman in Isaiah a kona jong ladoh kit, Isaiah bung 30, 32, sim nom nom in ana kisim leu chun, ban le Ezekiel themgao bung 4 chang 9 na a jong. Chu chu isim leu sot val diu hin tin. Tov. Thunal tah khat. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam she'akol na'aseh b'vora. Shemen HaMaor lekhabu in Megillat Esther chungchang thu aseina a chu, Hilulei Mordechai lekhabu a kona copy abol a asei in tin, ama min a asei. Ipi ti asei ham ti ahile, Mordechai chu Besa a, ופגש מרדכי שהוא הולך לפניהם וראה מרדכי שלוש תינוקות שהיו באים מבית ספר. Bet Sefer a konin school a patna school hung kikhen chapang mi thum amu e ti chu Mordechai in. Chapang mi thum ho amu chu anung u adel e ti chu Mordechai in. Anung u adel in adel phat phat in adong e ti chu. Chapang khat pa koma chu, Boi, Torah sunga pasuk nahet penpen u khat hin seitiu, ti chu. Pasuk nahet penpen u, verse nahet penpen u hin seiuvin, ti chu. Tia chapang ten Torah verse ahet diu poimo dan chu. Verse nahet penpen u hin seiuvin tile amasapen pan ipi asei am. Mishlei, Proverb. Proverb bung 3, chang 21, chang 25 na chu asei. אל תירא מפחד פתאום, ומשעת רשעים כי תבוא. Kicha hih in. Hiche te khut a kon chu kicha hih in ti chu Proverb bung 3. Photlot louva thi ding kicha hih hel in, mi gilou ten mi asugam jing diu jong ging hih in, ti chu. Hiche thucheng chu asim lhah peh chu, chapang pan. Bahatna. Abana pa doh kit na hile, abana pan Isaiah bung 8, chang 10 na asei. עוצו עצה ותופר דברו דבר ולא יקום כי עמנו הובטח לנו השם. Khutbeh puma le, khungkhet puma le, kipah tah a na um diu, na kipah diu ti chu Isaiah hu. Isaiah bung 46. Bung 8 katin, slikha. Isaiah bung 8. Bung 8 chang 10. Lunggel khomkhom jongleu chun, panna bei hintin, keuhou jongleu chun, sohdoh lou ding ahi, ajeh chu Pathen keiho toh apang khom e. Hiche chu. Pathen chu keiho langa apang e ti chu. El Emmanuel. Pathen chu keiho langa apangin imacha ging hih uvin, amaho itobang kihou khom hen lang, itobang miching mithim ho kihou khom jongle ging hih uvin, Pathen eiho langa apang e ati chu. Chapang athumna pan ipi aseipeh kit em, Isaiah bung 46 chang 4 na chu, ואז זקנה אני הוא, ואז שיבה אני אסבול, אני עשיתי ואני אעשה ואני אסבול ואמלטה. Te in lang, ikhat in lang ipi jongle chun, ging hih in ti chu. Na tehset geiyin jong keima hi ama chu kahi jingin, na samkan geiya jong keiman kapoh ding nahi. Keiman kana sem nahin, keiman kapoh ding nahi. Keima kapoh a, keiman kapoh a, kahuhhing ding nahi ti chu. Hiche verse ahoi jouse chu, hiche chapang thum ho jong ahin seipeh u chu. Ahin seipeh uva ahile Mordecai chu ahung lha, hali sesu jong akipah e ti chu. Ahung kipah phat na chu Mordecai Haman in jong adoh e chu. Ipi na kipapi ham ti chu. אמר על בשורות טובות, הסבירונו שלא אפחד מן הרע הרשע שיצאת עלינו. Ipi jeh a kakipah ham iti ahile, keiho chunga thil phalou na lhunsah got jouse hi, tua chapang ho a kona בשורות טובות, thupha, thupha, thuhoi kajah jeh a kakipah e ti chu. Hijeh chun hiche a kona chu, nangin kachung uva thil phalou nagon jouse lhung lou ding ti kahetai ti chu. Hijeh chun kakipah e ti chu. Hiche a kona chu Haman in ipi ajil doh kit ta. הבין ראש הסנהדרין, Sanhedrin hi chu Mordecai chun na. Rosh Sanhedrin khat, chapang neocha cha ho nung adel a pasuk adoh e chu. Tulai khang hile, Sanhedrin ho chu chapang te jong adel a khut achohpeh diu e chu. Chuchu nahilou e chu Mordecai chu. Ama jong in chapang ho adel e chu. Hiche a kona chu Haman in ipi ajil doh am. Haman in אם רוצים לדעת דבר מסוים, thil khat ihet chet lou, thil khat akicheh lou ihet nom ahile, chapang ho doh ding ahi ti chu. הולך מרדכי ומוסר שיעור בהלכות כמצווה ביום שבו היו מקריבים את העומר. Esther bung 6 chang 1 na chu, בלילה ההוא נדדה שנת ציווה אחשוורוש לקחת מרדכי. Hiche nilhah a chu Mordecai gajem hoi dinga Haman asol chu Ahasuerus in na. Hiche nilhah a chu Haman in asei chu alunggel a ahi. Ipi ati le kei hitia kibol thei. Hiche hi kakhehsuhna pat hinte ti chu. Kakhehsuh patna ham, hiche hi temporary khatvei a ding bou ham, ahilou le phat jouse a kakhehsuh patna mong mong ham ti hi alunggel a hung um ahi chu. Hiche chu Haman in ipi ti het thei ding ham ti chu. Hiche akhehsuhna pa chu khatvei a ding bou ham, ahilou le permanent a khehsuh ding ham, khehsuh lou ding ham ti chu ipi ti het thei ham ti chu. Ipi ti het thei ham iti ahile ve tavang. Puncture khat פעמי או puncture ati chu. Puncture khat פעמי chu, puncture chu galgal, leiset hi galgal chu la na le. Akilih hin tin, akilih hi atia khat, achunga um pa chu bang le nui hung pha ji a, anui a um pa chu bang le chung kahi ji chu. Hia chu puncture hi ting le vang chu khat פעמי hi chu na. Khat פעמי hi banga chu, hia chu puncture ham, puncture lou ham ti chu het nom ahi chu Haman in. Nikhat jong hi Kotel a mi khat tao ahi chu. Pasal khat Juda khat tao in tin, Kotel mai a khu ginga, ginga tao ahi chu. Abba, תן לי פנצ'ר, תן לי פנצ'ר, ti chu. Kotel a. Shelly ho khat. Tah tah hi chu. Tenli puncture aba ti chu. Puncture chu het chu na le. Gari puncture kho. Puncture neipin, puncture neipin tia ahile, akoma umpa chu lungdong ahi chu. Hiche pa ipi puncture, itobang gari lom lom atol hi de o, ti chu. Hicha chu atao jou chun, atao jou a chu anung ajui tai ti chu. Ipi gari lom lom atol hi, Mercedes khat atol khat hi. Ipi ati le gari puncture ani atao ham ti chu lungdong in tin, anung ajui ta chu. Anung ajui le bus a toulut ahi chu. Bus a toulut na, bus a toulut phat chu aman ajui lut kit in tin, akoma ga tou in tin, doi ta chu. Ven, kote la na tao chu kamu in, ipi ati le Pathen koma puncture na thum ham ti chu. Gari la na nei poi, in kei chun la gari, itobang gari lom lom na tol dem da, na nung kan jui pe ahi in ti chu. Ipi jeh a puncture na thum ham ti chu. Tu tadi a hi ka macha hoi lai tah ahi ti chu. Tu tadi a hi ka kipah pet tah, lhagao thu a hung ka san pet tah, ka hoi pet tah, Pathen ka ngailut pet tah, chunglam a ka um pet tah ahi jeh a chu puncture ka thum ahi ti chu. Puncture hung hi tin la gari kang kilih talou ahi chu. Chunga um papa chunga um den ahi chu. Anuia um papa chu nuia um den ahi chu. Achu Pathen koma Pathen, tu tua ka dinmun pa hi nei hisah den den in ti dei jeh a puncture neipin kati ahi ti chu. Ale, hicha chu Haman in jong, hiche akisuhna pa chu puncture ham puncture lou ham ti ahet nom jeh a chu bodek abol ahi chu. Bodek abol a, investigate abol a ahile tua kalut ding in tin. Hitia hi lengpa in Ahasuerus in Mordecai domtou dinga eisol thei ahile, khat pa mi ha, temporary ham, permanent ham ti hi kavet ding. A yeshiva u kaga jot ding, ipi thu najil uvam, na. Shiluach Haken. Vacha api del manga tui lah ding chungchang thu najil uva ahile, hakol beseder. Khat pa mi bou ahi ti chu. Chuti lou a jong adang, Metzora. Metzora chungchang thu a, vacha jong kilha khol na le. Hiche chungchang thu najil uva hijongle, hakol beseder. Khat pa mi mei mei ahi ti chu. Chujou a chu ipi ajil kit am. Ahivanga chu Amalek suhmang ding chungchang thu halakha ana jil kha ngei ngei uva ahile, ka puncture hi khat pa mi poi, permanent a dinga puncture kahi tai ati chu. Aga che ahile ipi najil u ati am. Ipi najil u o, ti le khat ten, Sefer HaOmer kajil uve, ti chu. Sefer HaOmer chu ipi ana pe u o, sum o, kesef o, zahav o, ti chu. Sum jong hilou, kesef jong hilou, imacha hilou, Sheorim, ti chu. Sheorim kape uve, ti chu. Hiche a kona chu Haman in, hiche jong langa Sheorim chungchang thu, Omer chungchang thu isei soh kei u chu na. Omer pasuk kiseina jouse a chu Haman abbreviation a um soh kei chu. Hiche jouse a kona chu Haman in, oh, chuvang hi Omer chungchang thu ajil uva ahile, Amalek suhmang ding chungchang toh kibang chet ahi chu. Ipi jeh ham in vet kit diu ahi chu. Ipi a kijopmatna um o, Omer sim chungchang thu toh Amalek suhmang ding chungchang thu ipi a kijopmatna um ham ti chu. Tun ve leu hen. Chida. Chida lekhabu in. Midbar Kadmon kiti lekhabu a chu. Omer spelling chu Ayin Mem Resh na. Hiche a kona chu ipi kikoudoh thei ham ti ahile, Mechania Kocho Shel Amalek, Ayin Keneged Esav. Hiche Omer kiti pa hin, Omer thucheng hin, Amalek tha asuh nem ahi ti chu. Asuh chao ahi ti chu. Ipi jeh ham, Ayin a kona ipi kikoudoh thei ana, Esav kikoudoh thei. Mem Resh ipi tina ham, iti ahile, Mem toh Resh gematria na khuna ahile, 240 ahi chu. 240 chu koi gematria toh kibang am. Amalek gematria toh kibang kit ahi chu. Chujeh a chu Chida hung in tin, Chida in Shemen Hamaor lekhabu mangcha a, Rabbeinu Ephraim lekhabu. Rabbeinu Ephraim in ipi ti asei em, Vayikra bung 23 chang 10 na a chu. Vehevetem et Omer Reshit. Reshit ketzirchem el hakohen, agam nalhun teng ule Seora nat masat penpen u nachoi diu ti chu. Na. Changpol masa penpen, chang masa penpen nanpeh diu ahi. Kohen pa nanpeh diu ahi ti chu. Amar HaKadosh Baruch Hu, atem nikratem reshit. Chukit jongle nangho jong reshit tia kiminvo nahiuve ti chu. Israel jong hi na. Am Israel jong hi reshit tia, abulpi, alubuh tia kiminvo nahiuve ti chu. Hitobang ma a chu namdangte lah a dinga koi ham alubuh? Namdangte lah a dinga alubuh chu reshit goyim Amalek. Bereshit, Bamidbar. Bamidbar. Bung 24, chang 20 na a chu. Namdangte lah a dinga Amalek hi alubuh ahiuve ti chu. Nanghon, mi masate nangho in, Am Israel te nangho, amasate in, chang masa penpen nahin choi uva ahile, nahin choi uva ahile, kei a dinga nahin pe uva ahile, namdangte lah a amasa penpen te chu mochek kabol ding ahi ti chu. Kanoimang ding ahi ti chu. Hiche a kona chu Amalek in, o, hiche kakhih suh ni ahitai ti kihet ahi chu. Hiche Bible chang ho a kona chu het ahi chu. Tun. Tuchan geiya chu Haman, Omer kiti chungchang thu isei u hintin, a introduction pan hintin, tun a shiur pan leu hen. Torah a, Sefirat HaOmer sim ding hi mun ijat a kisei am? Mun ni a kisei chu. Mun ni a kisei intin mun khatna chu tuchung i parasha u na. A mun nina hoiya kisei ham tile Devarim a kisei chu. Devarim lang le khun kisei kit ding ahi chu. Ahivang hiche jeh a chu akisei, asei hon dan kibang lou. Tuchung i parasha u a ipi ti asei ham, Tishmeru 50 yom. Ni 50 sim uvin ti chu. Bung 23. Chang 16 na chu. Tishmeru 50 yom. Vehikravtem mincha chadasha laHashem. Ni 50 sim uvin. Devarim bung 16. Chang 9 na a chu. Shiva shavuot. Tishpar lecha me'achel hermes bekama techel lishpor shivat shavuot. Devarim lekhabu a chu hapta sagi sim uvin ti chu. Nikho phah poh lou chu. Tuchung i parasha uva hapta phah poh lou nikho bou sei kit. Devarim teng le khun hapta chungchang thu bou sei kit ding. Nikho pa sei poh kit lou. Achuti ta ahile. Hiche a kona chu jildoh thei chu. Shavuot jong sim ding, a nikho pa jong sim ding, a hapta pa jong sim ding. Chutile mitzvah ni kigom tin ahi chu. Mitzvah ni um tin ahi chu, cha chu. Gemara Masechet Menachot, Daf Samek Vav, Amud Alef na chu. Uyesh mitzvah lemanot shavuot, mitzvah nikho sim ding mitzvah aumin, hapta sim ding mitzvah jong aume ti chu. Chutia le mitzvah ni kigom ahin, Gemara Masechet Chagiga, Yud Zayin Amud Bet na a jong. Chutia ahile, mitzvah ni inei uva ahile, Chida in, Hatur in, Tur lekhabu in, idea thum ahin sei intin, idea thum ho jouse ahin phah poh intin, idea thum um e ti chu Sefirat HaOmer sim ding chungchang thu ahi na. Khat in a nikho bou sim ding ti, khat in a hapta bou sim ding ti, khat in hiche nikho a pat a bou chu hapta toh nikho sim pat ding ti a um. Idea thum. Tun veleu chun, Sefirat HaOmer kisim mong mong khu siddur hoitah a nana vettuh kha diu ham kahet lou. Ni sagi a pat a khu asim dan hung jat chom ve ta. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam Sefirat HaOmer hayom, yom echad laOmer. Kiti chu. Yom echad laOmer, yom sheni laOmer, yom shlishi laOmer, chamishi laOmer, shishi laOmer, shiva laOmer, veshavua echad, kiti chu. Ni sagi a pat a bou khu hapta hung pang ahi chu. Ni sagi a pat a khu hapta hung pang intin shiva echad kiti na. Shavua echad. Shavua echad. Ni get ni a pat a chu jat chom beh kit ding. Ni get ni a pat a chu שמונה ימים, שבוע אחד ויום אחד. Chujou teng le 14 days. 14 days te jou teng le achom beh hung hi kit ding ahi chu. Siddur chu na ve ta vang. Sefirat HaOmer a 14 channa a khu jat chom kit ding ahi chu. Kisim dan. HaTur in asei chu. Hiche hoiya pat ana ladoh ham tile Masechet Menachot, Samek Vav Amud Alef na a kona chun ladoh hintin, מנו גם ימים וגם שבועות. Hicha chu Tur lekhabu a kona hung kimandoh intin, hinge, nikho jong sim ding, Shavuot jong sim ding. Ahivanga bracha khat bou kisei chu. Mitzvah ni hile bracha ni sei tang o. Al Sefirat HaOmer, Omer pa, Yamim pa jong sei inlang, Al Sefirat HaShavua, ti tang o khat jong chu. Ipi jeh a bracha ni kisei, bracha khat chu ipi jeh a mitzvah ni kigop ham iti ahile, Shavuot pa chu, Beit HaMikdash um laiya bou chu bracha ni ana kisei ahi ti chu. Tua hile Beit HaMikdash um talou jeh chu a zecher meimei ahi tah jeh a chu nikho pa toh Shavua pa kisim a bracha khat a hung kigom. Itobang ham, tefillin tobang a. Tefillin jong khut a achom a bracha um a, lu a achom a bracha um ahi chu. Ahivang eiho Sephardi ten bracha khat kisei a abon a kihup tha sai chu. Chukit le topic ahung nom cheh cheh ding. Sei bang ma chu shiur pat pan pan cha. נמצא דספירת הימים הוא מן התורה, אפילו בזמן הזה. Tu khanga nikho isim pau jong hi deoraita hi nalai chu. Shavuot hapta isim pau bou hi derabanan hung hitan tin, a zecher le mikdash ahi chu. Beit HaMikdash pa geldohna, a zecher meimei hita. Ahivang nikho isim pau vang deoraita hi nalai chu. אם אלה פני הדברים, נוכל להגיע לחידוש. Tua chidush hoitah khat in sei diu ta chu. הלכה של שומע כעונה. Nahet khah u chu na, הלכה. שומע כעונה, הלכה nahet khah uvem? שומע כעונה. Min bracha asei na ja a, amen nati ahile, aseipa tobang bang nahe ti chu. שומע כעונה, הלכה iti teng le kimang am? Kiddush a jong kimang ahi chu. Kiddush a, khondom pa, khazan pa, mipa in kiddush aman ahile, achate jouse hum ahi chu, achaten amen, ajiten amen tile, amaho kiddush mang tobang hi jing ahi chu. Hiche tobang a chu שומע כעונה kiti ahi chu. Hiche שומע כעונה הלכה pa chu ipi ipi a kimang am, kiddush. Aban le Havdalah. Na, Havdalah jong mi jousen kimang lou pi. Mi khat man le kichai chu. Ban le Parashat Zachor. Parashat Zachor a jong Baal Koreh pan asim a eihon ingai le hi jing ahi chu. Aban le Megillat Esther a jong. Birkat Hamazon a jong. Mi nahup thei chu. Hiche chenga chu mi nahup thei. Ahivanga Omer chungchang thu a hi mi nahup thei lou, mi nahup thei lou. A bracha pa abol nahup thei, a sefira pa nahup thei lou. A nikho sim pa nahup thei lou mi. ברוך אתה השם אלוהינו מלך העולם על ספירת העומר. Amen, nati na. Amen, nati a abana aman, khazan pa in, nikho pan sim pai pai hola na le. Nikho pan sim pai pai a, ama a ka ngan si pai pai e. היום אחד לעומר, amen, naga ti kit e jong chu. Ngan si ding nadei jeh a chu. O, amen, amen nati harachaman ana jop pai e chu, thei lou e chu. Hinge, a bracha pa nahup thei, ahivanga a nikho sim pa nahup thei lou. Birkat Hamazon chu hi ahile, sim thei lou ho a di bou hi ana. Sim thei na dinga chu sim ngai e chu. Birkat Hamazon loupi dan jong isei u chu la. Kan upload chu YouTube a jong chu. Hicha chu. Ipi ham, akilopi hol u te ti chu. Shomea ke'oneh hi thei lou, mitzvah dang khat. Tua chu shomea ke'oneh halakha pa manchah thei lou chu Omer sim chungchang thu a na. Hita khat. Akilopi mitzvah dang nahet uvam? Mitzvah lou a loupi jing, ahivanga mi nahup tha thei lou. Ipi ham itile Arba Haminim. Lulav chungchang thu a. Lulav chungchang thu a chu Vayikra bung 23 chang 40na a chu Ulkachtem lachem ti chu. Ulkachtem lachem bayom harishon pri etz hadar kapot tamarim ve'anav etz avot ve'arvei nachal. Hiti chun ipi asei nam Chazal ten, kol echad tzarik liknot arba haminim mishelo. Ulkachtem lachem ti chu. Ipi jeh a lachem ati khel khel o? Nangho ding chet kichoi uvin tin ahi chu. Hiche a chu vele chun, nikho dang lai a chu, nidang lai khang a chu, ipu ipa te khang lai chu, Chazal te khang lai a chu, khosung khat na hi lulav khat na kikop jiu ahi chu. Nang nanei lou ahi jongle, naloipa a naman ding ahi jongle, nalompan Baruch atah Hashem le al nati le lulav. Amen nati a nangansi thei lou ahi chu. Nangma tah in nakichoi a, nangma tah in navei ngai ahi chu. Hiche na dinga naloipa a kona al menat lehachzir, matana neipen, al menat lehachzir. Nungpeh kit ding matana in neipen nati ding ahi chu. Matana ananpeh ngai ahi chu. Matana ananpeh le nanga hitai chu. Nanga ahi tengle bou bracha nakisei thei ahi chu. Nanga ahilou laise bracha nasei thei kit lou hijeh a chu matana neipen tia nathum ding. Hiche a chu kho khat na hi lulav khat ana kikop jiu ahi chu. Amu jou lou, asum thu hilouvin, sum anei lou jiu, akichoh jou lou hilouvin, amu jou ji lou. Chazal te khang a chun na. Hiche a chu khat ana kikop jiuvin tin, khat hi mi khat in angansi uva, khosunga, houbung sunga mi jousen, dollar khat, shekel khat khat ham apeh uva, angansi pau chu. Hiche pa chun abon a hup tha ding. Aman avei jou le khat pa peh pai ding. Khat pa vei jou le khat pa peh pai ding na. Ajeh chu mesutaf hitau ahi chu, pangkhom hitau ahi chu. Asum tuna a chu. Hijeh a chu, ale, khosung uva hi michip khat aume ti chu. Hiche michip pa chun sum apeh nom lou ahi chu. Ken peh hijongle achoh mama diu chu, ati ni apeh lou ahi chu. Peh lou ahi chu, nikho dang a cheng khat level chu sang asang ahi chu. Achu a-it in tin apeh nom lou. Hiche a chu houin a gabbai pa hin, koi tabang a sum tu lou chu amin list jih soh kei chu. Sum tu lou chu vei lou ding, ati chu. Sum tu lou chu vei lou ding ati ta. Ale, Yom Tov ni a hi mi jousen vei gam ta. Ama pe ta mong mong lou. Houin kikhop khen a jong hi athum ahi ta chu gabbai pa koma. Lungset tah in nei veisah tang o ti chu. Khat pan sum napeh lou, navei lou ding ti chu. Khat pa jong lunggel, chapang ho style, chapang ho style hin tho jong le chun kapeh lou ding ahi ti chu. Chapang hon mithei aduchat uva, apa ten apeh nom lou uva ahile, Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam she'akol nehya bidvaro, ti le apan apeh teitei ji chu. Abracha sei le vatela hilou na dinga chu. Hitabang lunggel chu nei in lang, bracha sei in lang hijong le chun napeh ponge ti chu. Gabbai pa chun. Ale, khat pan jong pe lou ta. Lona ji het lou pa, pe mong mong lou ding hi pa chu. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam al natin lulav, ati le, khat pan pe mong mong lou ahi chu. Sei ta be chu khat pan jong. Pe lou a, ahi pe lou phat khat pan jong. Hmm, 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 ati le khat pan jong. Na, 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 ati kit ahi chu. Alona ji um lou phat chu aman jong gabbai pa chu aman e ti chu. Gabbai pa chu dop in ti loi ta chu. Gabbai pan akhut a lulav achoi chu na. Akhut a lulav chu michip pa chu pe nom lou jeh chu michip pa in gabbai pa chu aman a loi ta chu. Keng a dom a loi chu. Alona ji het lou phat chu. Chuti ahile, a mitzvah chu tua chu totna iga sei thei u ahi a. A mitzvah pa chu natilat lulav jong chu, hitia chu mi napeh ahile, hithei na. Mi napeh ahile hithei pan ahi chu. Mi napeh lou laisea, nanga ahilou laisea vang hithei lou ahi chu. Tun houin a bang chu, houin a jong hi lulav vei dinga um ahi chu. Houin a lulav vei dinga um ho chu, navei thei ding ham, navei thei lou ding ham kihe lou ahi chu. Chukit jongle, houin khel khel hilou a jong, lulav namu ahi chu. Aneipa in permit napeh tokah a, hinge navei thei e ati mai mai thei nailou. Kanpeh e, hin kilah in, matanan kilah in. Atia asei tokah a, bracha nasei jouse chu chilou ahi chu. Hale tun. Omer. Midrash lekhabu Shir HaShirim, Rabbah, Parashat Bet Ot Yud Zayin a chu. Tanei Rabbi Shimon be Rabbi Yochanan, בשעה שיצאו ישראל ממצרים, למה היו דומים לבן מלך שעמד מחליו. Egypt a kona i Am Israel te hung potdoh uva chu, Rabbi Shimon Bar Yochai in asei chu. Ipi atia hile Egypt gam a pat ahung potdoh uva chu, lengpa in achapa dammo toh tekah ham ti chu. Lengpa achapa dammo, damlou intin, doctor avetsah, doctor pa in lou jat jat ape. Hung damdoh ta. Hung damdoh phat na hi, a teacher pa u, a school kaina, chapang pa school kaina teacher pa in, school kai ding hin nungsol ko mo, ti chu. Apa in, hithei lou ding kachapa. Lou aneh lai ahin, lha thum beh an hoitah a neh ding, diet hoitah a bol ding, chuteng le bou, hoitah a hung kinungle teng le bou, adam thengsel teng le bou hung kai ding ahi ti chu. Hitobang ma a chu, מלאכי השרת. אמרו לו למלאכי השרת, הרי בשעה תן להם את התורה. למי אתה מחכה? Egypt a pat a Pathen in Am Israel te apuidoh chu ipi jeh a puidoh? Ipi ding jeh a puidoh ham? Torah apeh nom jeh. Torah apeh nom jeh a puidoh ta le, napuidoh doh chun pe tang o. Ipi jeh a lha 10, ipi jeh a lha thum nanga o? Ipi jeh a lha thum nanga ham iti ahile, כמי נידה ti chu. Numei in anida laiya, ni sagi ni thengtho asim tabang bang ahi ti chu. Chea chu, שבע שבועות isim u. Hapta sagi isim u. Langkhat kit na vele chun. Ipi jeh a hitia chu asim ham? Egypt a anatohna ho, Avodah Zarah ahouna ho a kona ahung thengtho na diu ti chu na. Hiche ahung theng teng le bou Torah kapeh pan ding ti chu. Achuti ta ahile Egypt gam a chu isuhchan nauva chu itih lha a pat a isuhchan nau tang ham? Lha ijat masanga na itoh lou u tam Egypt a chu? Ihung potdoh masang u. Ihung potdoh masang u, lha gup masanga suti ihi tau chu. Lha gup masanga pat a suti imu u, Masechet Rosh Hashanah, Daf Ayin Alef, Yud Alef, Amud Alef na chu. בראש השנה בטלה עבודה מאבותינו במצרים. Egypt a ipu ipa teu chu Rosh Hashanah a pat a, asuhchan nau a pat a ong thol hitauve ti chu. Tule Rosh Hashanah a pat a chu tuchung Rosh Hashanah chu sim tavang. Lha ijat tau, lha gup ta chu. Rosh Hashanah Tishrei a pat a Nisan gei chu in sim a hile lha gup ahi chu. Lha gup sunga jong chu thengtho mama diu ta chu la, natoh talou pi uva, a in uva kicholdo tau chu la. Ahivanga chu ipi jeh ham iti ahile, ahung pot nunga bou ahin sim pan u chu. ממחרת השבת itiu chu na, bul lama. Sabbath jou jou le nasim diu ahi ti chu. Ipi jeh a Sabbath jou teng le bou, ipi jeh a Sabbath ni a pat a chu nasim lou diu? Pesach ni ni a pat a bou kisim ahi chu, Sefira HaOmer chu. Ipi jeh ham, nida jong, numei nida te ho jong chu iti a pat a sim pat diu ham, nikho khat lhingset asim u ngai chu. Nikhat chu khetchi bou asim a, khetchi chu nikhat hithei lou ahi chu. Pesach nikho chu hoilai iman, akeh khat, Egypt a iman nalai u chu. Ajingkah khovah ding kon la bou hung potdoh pan u chu. Nikho hoiya kisim pan o, jan a kisim pan ahi chu. Jan a kisim pan a, ajan a Passover tahtah pa chu hoiya aman uvam, Egypt gam a aman u chu. Egypt gam a aman uva, jan khovah keh a koima napotdoh lou diu ahi ti chu na. Koima apotdoh lou, jingkah khovah langa bou hung potdoh pan u chu. Chutile nikeh khat chu Egypt a um mai chu. Iman u chu. Hinge, Egypt nahung potdoh uva pat a ti ahi chu, sim ding chu. Ale nikeh khat ajing hung potdoh neo a pat chun sim tang. Sim le chun, ahivang nikeh khat bou hi jeh chu thei lou ahi chu. Hijeh chu ajing le ati ahi chu. Hijeh chu למחרת השבת ti chu. תשמרו למחרת השבת, תשמרו ti chu. Nida sim dan halakha toh hung kibang ahi chu, achi lai tah chu. Chea chu nida a hung thengtho phat uva chu Torah ahin pe thei pan. Ale tun. Ma'amad Har Sinai a chu, Har Sinai mun a ihung din uva chu, Am Israel te ipi ti uvam? A elbai jouse adam in, amitcho jouse hung dam e, ti chu na. Mi jouse dam gam e chu. Mi jouse hung dam gam ta ahile, hinge Egypt gam a pat hung potdoh doh chun Ma'amad Har Sinai dinsah tang o. Chutia ding jing diu, theng jing diu chu la. Damdoh jing diu chu la. Ipi jeh a, Me'ein HaOmer lekhabu in, Or HaChaim in hitin asei e ti chu. וספרתם לכם, אמרו לכם לצד שיצאו לספור שבע שבתות. הקדוש ברוך הוא החתן והכנסת ישראל היא הכלה. Pathen chu khatan pa toh tekah a, Am Israel te chu kala toh tekah e chu. Ma'amad Har Sinai a chu hung kicheng u, רוצה להתחתן עם הכלה. אבל הוא לא יכול. Aji ding nu toh kicheng nom e ti chu, ama ahithei poi ti chu. כי יש לה דין של נידה. Ama chunga din nida um e ti chu. Din nida um jeh a chu kichenpi thei lou. לכן דן בה כשם משפט נידה. Nida te in jong ni sagi asim mang uva chu Pathen in jong hapta sagi asimpi e ti chu thenthouna ding uva. Hiche a kona chuti ahile hiche a kona ijil doh u chu Rabbi Shlomo Kluger in. Wedding, tu khanga khatuna ho, khatuna petna umchan jouse, akibol jouse, hoiya pat a hung kijil doh ham, Masechet Kiddushin a khu. Hoiya pat a hung kijil doh ham, iti ahile, hiche Ma'amad Har Sinai a pat a kijil doh ahi ti chu. Sinai mol a ina din dan chungchang thu a pat a hi, kichenna kin, khatuna kin hung kibol ahi ti chu. Hung kicopy ahi chu, halakha chu na. Chijeh a chu, Rav Shlomo Kluger chu, Shlomo Kluger adoh uvin tin, Harav, khatuna tin la khupa pet teng le khun. Mounu le moupa khupa noiya hung din pet teng le mipi ho. Aning langa khu chair a gatou thei dem ti chu. Tou phal lou ahi ti chu. Pathen in Am Israel te Torah apeh pet tabang mang ahi ti chu. Morocco ten le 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 atiu khu na. Kolphet gin ahi ti chu khu. Hiche ho tho ahi ti chu. Eiho, Bnei Menashe ten tho jiuva, China a tho jiuva, bang bang ti chu. Apeh pet ahilou, apeh jou nunga. Hiche chu ve leu chun. Hiche thusim khat naseipeh kit ing katin. Shemot bung 20, chang 15 na a chu. וירא העם ויענוהו ויעמדו מרחוק. Mipi te chun amu uvin aging uvin, gamlhapi tah in ading uve ti chu. Ma'amad Har Sinai a chu na. Hiche a kona chu Hungaria a Rav khat hi. Germany te in khatuna abol u, Germany gam a Jews te in na. Germany gam a Jews te hin, hiche agam uva chu Kiddushin Rav anei lou jeh uva. Kiddushin Rav anei lou jeh uva chu, Kiddushin bol dinga, khatuna agom dinga hi, Hungarian a pat a mi invite abol un na. Rav invite abol uva, Hungarian Rav pa jong Germany a gache a, khatuna agabol ahi chu. Mi agagop ahi chu. Agagop in tin agop jou u Sheva Brachot na hi, Germany te Rav pa hin, khatan pa koma hi ahin thum tai ti chu. Khatan, likvod khatan hung dingdoh in lang, yalla, bechevod divrei Torah ti chu. Khatuna Sheva Brachot na moupa houlim khatvei na hi chu. Moupa houlim sa u chu. As moupan jong Gemara ho, Mishnah ho ahin sei chu. Minute 20 lang hung che ta. Minute 20 lang hung che in tin, Hungarian a pat a Rav hung pa chun, hiche shiur hi pungkal ijat che ding ham ti chu. Minimum. Alhom pen a pungkal khat ho hi ding ahi ati uve chu mipi ho chun. Achuti ahile la, Siman Tov, Mazal Tov, ahin sa tai ti chu. Hungarian a pat a hung pa Rav pa chun. Atile mipin jong ajui u ta chu, ajui, ajui, ajui uva ahile, China a lan sa chai uva hi, Germany Rav pa hung dingdoh a, ipi ati ahile tia chu, mi nasuboi ham ti chu. Hitabang kahe khapoi ti chu. Khatuna nia khatan pa, moupa houlim a, moupa in divrei Torah asei lam kahe khapoi ti chu. Hiche hi amakor hoiya nalah mong mong u ham? Hoiya pat a hiche minhag hi nalah doh u ham? Tia adoh ahile, Pathen in Maamad Har Sinai a chu Pathen in Torah eipeh u chu la. Pathen in thusom ho chu eipeh u, Pathen in ama tah in asei hi chu la. Chea chu khatan pan asei ka, chea chu khatan pan Torah, Divrei Torah kasei sah jiu ahi ti chu. Ale Hungarian Rav pan ipi asei be kit nam. Shemot bung 20, chang 16 na chu, Daber ata imanu venishma al daber imenu Elohim. Pathen in thucheng khat meimei asei jou a mipi ten ja thei talou. Ja ngam talou. Na. Aja ngam lou phat a Mose koma, Mose, nangin kihoupi tan, keihon vang kaja thei pouve. Kaja be uva le kathi gam diu tai, ti chu. Chuin nangin sei in lang, nang toh kihoulim in lang, keihon eisei sonpeh uvin ti chu. Chea chu minute 20 nasei chu. Tua pat na, hiche minhag nanei pau, na cancel u ngai tai ti chu. Mopan thu asei ahile mipi ten angai ngam lou pi chu nahet lou ham. Chujou a pat chu Mose toh bou kihoulim ta chu, ati chu. Hichea chu, hiche kahin seina jeh chu ipi ham ti ahile. Hiche Maamad Har Sinai a kona chu Khatuna Halakha ho hung kipat dan chungchang thu hin tin. Tun, achaina lam mano tin. Ale tun, injo la ngai seiyu. Ipi dia Sefirat HaOmer a chu mi sei kingansi thei lou ham ti chu na. A bracha pa hilou, a Sefirat HaOmer a chu. Ani khu nasim pa a chu, ipi dia mi nahup tha thei lou ham, iti ahile, Divrei Or HaChaim, Or HaChaim HaKadosh in, ipi ti adonbut nam. Ipi ti adonbut nam tile, Ele hi be'atzma tzricha lispor. Nida ting jongle numei nida khat chun. Aloinu koma, tunia pat nida kahi tan, nei nasimpeh o, ati thei am. Ama tah in kisim ngai e, chi lou. Chin nikho hijat jat kahi tan, hijat jat kahi tan, hiti ka thengthouna nikho hijat jat hitai tho chu. Aman kisim ngai chu. Midang angansi thei lou chu. Midang sim chu aman angansi thei lou chu. Hijeh chun ama mong mong in akisim ding ahi banga chu. Vayikra bung 15, chang 28 na a chu. Asei chu numei nida kisim ding chungchang thu chu. Chijeh a chu Sefirat HaOmer jong min nikho asim pa chu, a bracha hilou, nikho asim pa chu mi nangansi thei lou, nangma tah in nakisim ngai chu. Hijeh a chu chan gei a chu poimo chu. Tun bracha sei thei lou nahi tai. Nikhat nasei haimil jeh a. Nikhat nasei haimil jeh a nasim thei talou, bracha nasei thei talou ahi jongle, a nikho pa vang nasim thotho nalai ding ahi chu chai chan gei a. Korban HaOmer hi ke'en minchat sota. Korban HaOmer hi ipi halakha toh kibang am. Korban HaOmer hin choi dan toh minchat sota. Pasal khat in ajinu aginmo. Pasal khat ajinu aginmo ahile sota adonna ding chungchang thu toh kibang ahi chu. Achi dan na, athiltu pa ho, athil halvam pa ho. Sefirat HaOmer hi ke'en Sefirat Yemei Tahora Hanida. Hichea chu Egypt gam a chu Pathen dang in ahou. Ezekiel themgao, bung 20, chang 8 na a chu. Lo havu lishmoa elai, ish et sikutsei eineihem. Pathen thu ana man lou u, Pathen thu ana ngai lou u. Milim masanga tia ana gabohkhup meimei khu avodah zarah hilou pi chu. Pathen thu nanahsah lou, Sabbath nanahsah lou. Ho chan gei jong chu Pathen dang hou tabang hi jing ahi chu. Chijeh a chu Pathen in minchat HaOmer, Omer hin choi ding le choi lou ding ipi jeh a sei ham iti ahile, Omer chu, sota jong chu pasal khat ajinu ginmo ahile ipi abolsah am. Kohen pa koma apui a, Kohen pa in minchat abol ahi chu. Minchat Omer abol a, Sheorim ho ipi ho abol khom a hichu chu, agovam a hichu jouse chu atui adonsah ahi chu. Hitabang chan a chu, halakha kibang chan a minchat HaOmer jong Pathen in hin choi uvin ti chu. Ahin choi uva ahile, ahin choi pa chu vet ahi chu. Sefirat HaOmer hoitah in sim jing pa chu. Asim, asim a, chu koi chu, avodah zarah, hitzoni meimei a hou, khat chu ruchani a hou, avet lhai ahi chu. Asunggil a hou pa toh, polam a hou meimei chu. Iti het thei ham ti chu na. Ajinu chu, pasal pan ajinu ginmo chu, ipi ti het thei ta di. Sung ham, atah ham. Apolam meimei ham, atahtah ham ti chu, het talou ahi chu. Nge, lim hung kipost khon, lim hung kilah khom hon chu, amu jeh a chu ginmo ahi chu. Ipi ti a test di ham, minchat chatat, minchat sota kati na, minchat sota chu ahin bol teng le, ahin choi teng le, hung kichih na ahi ti, hung kichih ahi ti chu. Hichea kona ijildoh theiu chu, veleu chun. Avodah Zarah maiya gabohkhup mong mong pa bou chu hilou pi chu Avodah Zarah. Pathen deilou ibol jong hi Avodah Zarah ahi chu. Masechet Avodah Zarah, Daf Nun Hei, Amud Aleph na chu. הקדוש ברוך הוא לבדוק אם עם ישראל הם עבדו עבודה זרה במצרים רק כלפי חוץ אם גם בבפנים. Egypt gam a milim semthu ahou u chu ipi jeh a ahou ham? Egypt miten atha ding le atha lou ding kichat jeh a ahou meimei ham? Ahilouleh amahon angailut tahtah jeh a ahou ham ti vetlhah nom ahi chu. Hichea chu Omer in choiphat uva chu, משיחו וקחו לכם צאן ממשפחותיכם. Hiche Omer in choiphat uva chu, Sefira HaOmer hoitah hiding dol tah in kisem uva, hoitah in bol phat uva chu, hiche vang hi adih mong mong ahi ti chu. Maskeni אחריך נרוצה. Tun, ipi ti hetthei kit nam ti ahile, Moshe Rabbeinu aseisah ahi a, Sefira HaOmer sei ding chungchang thu hi. Athil dang athanopna ho, athanop dang ho jouse abona adalhah uva, Moshe Rabbeinu thusei sei chu ajui uva ahile, hiche vang hi atahtah ahi nai. Hichuni, polang meimei a Avodah Zarah ahiuvin, sunggil a Avodah Zarah ahipouve ti chu matdoh ahi chu. Tun langkhat kit na, ישאל בן אדם את עצמו, אני מביא יום לפסח, Pesach nikho ni a chu, Pathen a kipa thu thilpeh dinga, מאכל בהמות. Gancha an chu Pathen a dinga kan choi ding ti chu. Ipi jeh a gancha an kichoi o, Seurim chu. Ipi jeh a Seurim kichoi ham iti ahile, mihem chu aji nei a, aji anga khat na chu. Jidang kanei khum a, jidang toh, jidang kasei khum kiti chu, gancha umchan ahi chu. Gancha umchan hina nanei pa chu, hin dom sangin ti chu. Chua chu lap thil tu kiti chu. Tenufa kiti chu. Chua chu מאכל בהמה. Eikigeldoh na dinga. Hiche na dinga chu מאכל בהמה kichoi ahi ti chu. Langkhat kit na jong Chazal ten jong asei bang uva chu hiche mitzvah hi musit ahin. Iti pau chu. Ha'etz Yosef in. Ha'etz Yosef in asei chu, hiche Korban HaOmer hin choi jeh a chu nupa kikah a Pathen in Shalom abol e ati pa chu ipi aseina ham iti ahile, Knesset Israel, Am Israel toh ama kikah a chamna asem tin ahi chu. Hinge, aginmona pa chu hung theng deu, hung theng deu, hung theng deu. Omer anchoi, anchoi, anchoi tah jeh uva chu hung theng deu, hung theng deu, hung theng deu uva. Chua chu amani kah a Shalom hung um ahi chu. Am Israel toh Pathen kikah chu. Hichea chu vele chun. Rabbi Shimon Bar Yochai in, Masechet Megillah Yud Bet Amud Aleph na a chu. Ipi jeh a Haman in hitabanga Gezerah, Purim khu a chu, asi asen, ateh akhang abona thai chimit ding ana got ham, iti ahile, ipi jeh ham. Ahasuerus ankong a gaso jiu. Itiu chu na. Ahasuerus ankong a gapan jiu, an ni a gapan jiu. Mi jat lom lom kapang o. Am Israel pumpi kapang lou pi uva cha cha. Hiche party a chu. Apang ho cha cha chu got tah to. Ipi tile Israel pumpi thai chimit ding got no. Rabbi Shimon Bar Yochai in, ahipoi. Hiche Seuda jeh meimei chu ahipoi ti chu. Talmid te koma, student te koma seipeh. Ale student te na, Harav, ipi jeh ham ti uve chu. Tia le Rav pa in, Rabbi Shimon Bar Yochai in. Nebuchadnezzar khang laiya, Nebuchadnezzar khang laiya chu Nebuchadnezzar in alim temple a koi chu. Mi jouse abohkhup sai chu. Hiche abohkhup ho jeh a chu Gezerah um ahi ti chu. Haman in Am Israel te thai mang ding agot ahi ti chu. Hiche a chu Haman in ipi asei ham. Haman Harasha mi phalou pa in. עולה לבית המקדש לראות במה הם עוסקים. Ipi jeh a yeshiva chu kache o. Mordechai pui dinga chu. Ipi a kisaboi uvam, ipi chungchang thu a kisaboi uvam, ti aga vetlhah ahi chu na. Aga vetlhah le ipi chungchang thu a kisaboi uvam. Sefirat HaOmer sim ding chungchang thu a ana kisaboi u chu. Sefirat HaOmer chu ipi ti ham tuchan geiya chu, Pathen in Am Israel te kikah a, aginmo pa chu, athen le thenlou pa vetlhahna ahi chu. Omer chu na. Hitabang chan a chu, Nebuchadnezzar khanga ina bohkhupna pau chu, theng am theng hih am ti chu. Ana bohkhup tahtah hiu ham, lunggil tah a bohkhup hiu ham, ahilou le Nebuchadnezzar in atha ding kicha jeh meimei a bohkhup hiu ham ti vetlhahna dinga chu Haman in, ti chu kavetna ahile, Omer ana jil jeh uva chu. Hehe, chuvang hi atheng nahiuve ti chu. So, alunggil a bohkhup nahi pouvin, polang meimei a bohkhup nahiuve ti chu hung kilang e ti chu. Chua chu, tuni vang kakhih soh nikho ahitai ti chu kihet ahi chu Haman in. עוסק מצווה כאילו הקריב. גמרא מסכת מנחות קי עמוד א' na chu, אמר רבי יצחק, אמר רבי יצחק in ipi ti asei em, תורת חטאת וזאת תורת האשם, כל העוסק בתורת חטאת, koi tabang חטאת Torah a kisaboi a jil a, halakha jil a chu, כאילו הקריב חטאת. Chonset thoidamna korban choi tabang ahi ti chu. וכל העוסק בתורת אשם כאילו הקריב אשם. Omer chungchang thu hen lang, אשם chungchang thu hen lang, חטאת chungchang thu hijongle, Torah a kijih dan pa ho najil a ahile, a korban tahtah bol tabang chet ahi jeng. Chijeh a chu, Omer chungchang thu ana jil tah jeh uva chu, Omer chu ipi thoidamna ham, Avodah Zarah thoidamna ahi chu. Chua chu Avodah Zarah thoidamna ahitah phat na chu, athoidam chu Haman in ahet tah phat na chu, chuvang hi kei kitahlhah nikho ahitai. Chua chu veleu chun, tua isei bang uva chu, hiche nikho a koi tabang Sefirat HaOmer hi hoitah a hin sim a, hoitah a hin bol a chu, in jai sei u chu, musit hih in ti pa chu. Mitzvah dang musit hih in ti, kiti khalou, kiminvo khalou. Omer chungchang thu a bou hi musit hih in, ngainem hih in tia kiseina lou jeh chu, chu jeh chu ahi chu. Avodah Zarah i dimset na chu Pathen lunglhai louna ibol u dimset na chu tulai khang a jong. Hiche jouse chu langkhat kit na Sefirat HaOmer ahi ding dol tah ijil uva, ahi ding dol tah isim uva ahile, Avodah Zarah ihi khahna jouse abon a athoidam ahi chu. Chua chu ahoi dan chu. Sefirat HaOmer igel khoh ahile tun, Be'ezrat Hashem, in jong ikichohdoh vah diu. In hoitah tah hung chen vah diu ta chu Kiryat Shmona te jong. Tun lha hi neimut diu thakhel a Sefirat HaOmer chungchang thu nahung ngai u ahi a. Iseidoh ho jouse chu Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Iseidoh ho jal chun, אני מקדש את השיעור הזה לעילוי נשמה של שמואל בן שרה, נעמי בת שרה. Thisa ho jouse lhagao dopsangna ding hita hen lang, Pathen in תהיה נפשו צרורה בצרור החיים, צרורה בחיים. Alhagao jouse ahina ding dol dol a ana koi ta hen lang. Chule להבדיל בין חיים ומתים. Chule mihem athisa ho toh adamna lai ho lhehkhen utin. Adammo ho jouse ahung dam theina ding hihen lang. Chukit jongle amin u sei khel khel hih jongle hen na. Min chu sei ngai lou pi chu. Amo jouse, adammo jouse, adammo takip jouse hung dam theina ding hita hen. Chukit le, jing nikho a khu Lag BaOmer isim diu, Lag BaOmer hi ding tan, Lag BaOmer jong hi ding dol tah iman theina ding uve Pathen in eiumpiu hen lang. Vangphatna eipe jing tahen. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.